Raan kënë bï Makuac rɔt jai yök yïn ë ŋa? Raan kënë bï Makuac rɔt jai yök yïn ë ŋa? Yup! DJ Kuɛrɛŋ le, producer Aaron. Wɛ̈t ke many diɛɛr. Makuanyda waye, cɔr koi waye, paan cï thiäŋ në löŋ, ku aŋic kɔc käŋ, waye në tök looi. Pan nhiaar rɔt atek thok aliu nɔŋ baai panda, pan cieŋ ë tök ke guur ke yic camel ca kueer, pan cieŋ ë tök ke ŋɛk ke mɛnh kënë. Kë nhiaar, kë nhiaar, cɔl ca dhïth wundït të num dï cöök, Makuac anɔŋ dɛɛr adït adumɔr. Konyare ku Madiŋ kɛn ke ŋe maŋ, Makuac ë paan cï thiëëi, paan bï juɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n arëër ke lääu nɔm. Makuac ë paan cï thiëëi, Makuac ë paan cï thiëëi, yo. Kë piɛth ëbɛ̈n ë, aye gɔl Makuac pandït të juɔ̈ɔ̈r koc. Acïn man tɔ̈ Mɔlan Ayak Yaŋ Ajak, ku Michael Makuën Luɛth thɔn ŋic baai. Ë ya dɛ ciɛɛŋ aguën guën aliu ke ɣɔ̈k, ciɛɛŋ atek thok aliu nɔŋ baai Makuac, ciɛɛŋ atek thok aliu nɔŋ baai panda. Makuanyda waye, cɔr koi waye, paan cï thiäŋ në löŋ, ku aŋic kɔc käŋ, waye në tök looi. Pan nhiaar rɔt atek thok aliu nɔŋ baai panda, pan cieŋ ë tök ke guur ke yic camel ca kueer, pan cieŋ ë tök ke ŋɛk ke mɛnh kënë. Makuac ë paan ë juɔ̈ɔ̈r, Makuac ë paan ë raan ëbɛ̈n, ke cïŋ ë wɔ wagɔk, ka thɔɔc bï lɔ guɔ̈r bï ŋɛ̈ɛ̈r ku duk kën thïn. Makuac ë paan cï thiëëi, Makuac ë paan cï thiëëi, yo. Makuanyda waye, cɔr koi waye, paan cï thiäŋ në löŋ, ku aŋic kɔc käŋ, waye në tök looi. Pan nhiaar rɔt atek thok aliu nɔŋ baai panda, pan cieŋ ë tök ke guur ke yic camel ca kueer, pan cieŋ ë tök ke ŋɛk ke mɛnh kënë. Kë nhiaar, kë nhiaar, cɔl ca dhïth wundït të num dï cöök, Makuac anɔŋ dɛɛr adït adumɔr. Konyare ku Madiŋ kɛn ke ŋe maŋ, Makuac ë paan cï thiëëi, paan bï juɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n arëër ke lääu nɔm. Makuac ë paan cï thiëëi, Makuac ë paan cï thiëëi, yo. Kë piɛth ëbɛ̈n ë, aye gɔl Makuac pandït të juɔ̈ɔ̈r koc. Acïn man tɔ̈ Mɔlan Ayak Yaŋ Ajak, ku Michael Makuën Luɛth thɔn ŋic baai. Ë ya dɛ ciɛɛŋ aguën guën aliu ke ɣɔ̈k, ciɛɛŋ atek thok aliu nɔŋ baai Makuac, ciɛɛŋ atek thok aliu nɔŋ baai panda. Makuanyda waye, cɔr koi waye, paan cï thiäŋ në löŋ, ku aŋic kɔc käŋ, waye në tök looi. Pan nhiaar rɔt atek thok aliu nɔŋ baai panda, pan cieŋ ë tök ke guur ke yic camel ca kueer, pan cieŋ ë tök ke ŋɛk ke mɛnh kënë. AG Production. bɛ̈i jɔ wut piaat ayen. Aye run yut bɛ̈i jɔ wut piaat ayen. Aye akut piaat tëë wut yɔ piny miak ke raan dï ye käŋ wään cï piɔ̈u nyin bol ye piŋ ku bäŋ alamia. Yur bul abï nyiëëu jɔ ku mut mi lɛŋ juɔc cïn ë padör kën alɛ̈i. Cak dɔm rem akun dï ke ku pal da ku paan. Cak lɛŋ jɔ lɛ̈i, akuny ku mɔ̈u, cak lɛŋ jɔ rabi. Cak dɔm rem akun dï ke ku pal da ku paan. Cak lɛŋ jɔ lɛ̈i, akuny ku mɔ̈u, cak lɛŋ jɔ lɛ̈i. Cak dɔm rem akun dï ke ku pal da ku paan. Cak lɛŋ jɔ lɛ̈i, akuny ku mɔ̈u, cak lɛŋ jɔ lɛ̈i. Jɔl a bɛ̈i. cɔl piny tɔŋ. Awu wok nyin rökun. Wun mɔɔr athiɛɛn mɔɔr diëër agɔɔt. Mam cɔl piny tɔŋ. Awu wok nyin rökun. Wun mɔɔr athiɛɛn mɔɔr diëër agɔɔt. Mam cɔl piny tɔŋ. Awu wok nyin rökun. Wun mɔɔr athiɛɛn mɔɔr diëër agɔɔt. Mam cɔl piny tɔŋ. Awu wok nyin rökun. Ano wudɔ nɔm ya, wudɔ nɔm wa ti agɔɔt. An ku mɔɔr athiɛɛn mɔɔr diëër agɔɔt, mam cɔl piny tɔŋ. Awu wok nyin rökun. Mɔɔr athiɛɛn mɔɔr diëër agɔɔt, mam cɔl piny tɔŋ. Awu wok nyin rökun. Mɔɔr athiɛɛn mɔɔr diëër agɔɔt, mam cɔl piny tɔŋ. Awu wok nyin rökun. Mɔɔr athiɛɛn mɔɔr diëër agɔɔt, mam cɔl piny tɔŋ. Awu wok nyin rökun. ku Muɔlana Makuei ku wala thïn Madol ku bɛ̈ny Makër Deŋ en ai nhom jak looi Juba ka cïn duɔl daai. Nyïïr ke Koŋ Makuac nyïïr ke Pal Athöny we tïŋ jakɔl ku bɛ̈i we piny riaar we can ke nhom nhiaar. Nyïïr ke Africa ku nyïïr ke US, nyïïr cäŋ paan ë Canada ku Australia, we can ke thïn ku lɔc we nyïïr ke lan ŋɛɛ, nyïïr ke lan cɔɔt. 2021 ë dhil piɛth ka ca wël dɔm bei. Abï juiir kua ben ë gɔɔk ke 2022 abuk ruɔn gɔk kuany ke cuk. Nyïïr ke Diamond we cï Nhialic Junub surprise ë cït ka piu. Nyïïr ke Koŋ Makuac nyïïr ke Pal Athöny we tïŋ jakɔl ku bɛ̈i we piny riaar we can ke nhom nhiaar. Nyïïr ke Africa ku nyïïr ke US, nyïïr cäŋ paan ë Canada ku Australia we can ke thïn ku lɔc we nyïïr ke lan ŋɛɛ, nyïïr ke lan cɔɔt. Kɔ̈k acïn paan tök kënë paan tök bï yen. Ɛn ë proud ɛn ë nyan Juɔr Gɔk, Juɔr Gɔk aliu të cïn anyïdï ku wundït ajuɔr ɣɔl, man yen ë Kolnyaŋ ku Cuɛi Kiir. We yen ke Matha Nyal Makuac nyïïr ke Pal Athöny, nyïïr ke pan ë Dhiɔn mɔ̈k ke unity de Juɔr Koc. Nyïïr ke Koŋ Makuac nyïïr ke Pal Athöny, we tïŋ jakɔl ku bɛ̈i we piny riaar, we can ke nhom nhiaar. Nyïïr ke Africa ku nyïïr ke US, nyïïr cäŋ paan ë Canada ku Australia, we can ke thïn ku lɔc we nyïïr ke lan ŋɛɛ, nyïïr ke lan cɔl kuac. Makuac Diamond Nhialic Juɔr Koc we ba piɔ̈ɔ̈c rin yic tiɛɛt ë wuɔɔtkuɔn. Nyal Anyubil ku Nyal Kapan, Nyal Wɛl Kök ku Nyal Aduŋ Wuɔɔn. Makuac Diamond Nhialic Juɔr Koc we ba piɔ̈ɔ̈c rin yic tiɛɛt ë wuɔɔtkuɔn. Nyal Anyubil ku Nyal Kapan, Nyal Wɛl Kök ku Nyal Aduŋ Wuɔɔn. Nyïïr ke Kon ë Bel ku Nyal wun Madiŋ, Madiŋ ë ŋɛn aŋö. Nyïïr ke Juɔr Koc Nyal wun ë Antipan Nyɔk. Ku Muɔlana Makuei ku wala thïn Madol ku bɛ̈ny Makër Deŋ en ai nhom jak looi Juba ka cïn duɔl daai. Nyïïr ke Koŋ Makuac nyïïr ke Pal Athöny we tïŋ jakɔl ku bɛ̈i we piny riaar we can ke nhom nhiaar. Nyïïr ke Africa ku nyïïr ke US, nyïïr cäŋ paan ë Canada ku Australia we can ke thïn ku lɔc we nyïïr ke lan ŋɛɛ, nyïïr ke lan cɔɔt. 2021 ë dhil piɛth ka ca wël dɔm bei. Abï juiir kua ben ë gɔɔk ke 2022 abuk ruɔn gɔk kuany ke cuk. Nyïïr ke Diamond we cï Nhialic Junub surprise ë cït ka piu. Nyïïr ke Koŋ Makuac nyïïr ke Pal Athöny we tïŋ jakɔl ku bɛ̈i we piny riaar we can ke nhom nhiaar. Nyïïr ke Africa ku nyïïr ke US, nyïïr cäŋ paan ë Canada ku Australia we can ke thïn ku lɔc we nyïïr ke lan ŋɛɛ, nyïïr ke lan cɔɔt. Kɔ̈k acïn paan tök kënë paan tök bï yen. Ɛn ë proud ɛn ë nyan Juɔr Gɔk, Juɔr Gɔk aliu të cïn anyïdï ku wundït ajuɔr ɣɔl, man yen ë Kolnyaŋ ku Cuɛi Kiir. We yen ke Matha Nyal Makuac nyïïr ke Pal Athöny, nyïïr ke pan ë Dhiɔn mɔ̈k ke unity de Juɔr Koc. Nyïïr ke Koŋ Makuac nyïïr ke Pal Athöny, we tïŋ jakɔl ku bɛ̈i we piny riaar, we can ke nhom nhiaar. Agut cï bɛ̈ny Nuɛɛr, bɛ̈ny Greater Bahr el Ghazal, paan Bor ëbɛ̈n cï bɛ̈n, we cuk ke recognize, we cuk ke leec, we duɔ̈n cï we guëër, ee bï Nhialic da thiɛɛi, ku wek aa thiɛɛi. Këde rou, ee ke kuut wɔ nïïm, ke kuut paandït ë nɔm. Yen kënë yen ka kɔɔr bï lueel, bï lɛ̈k baai paan cï bɛ̈n, kënë yen ka buk lueel, ku raan bï lueel, abï ja cɔɔl. Athiɛɛi Nhialic pïïr, ee yen before ben bɛ̈ny Anyaŋ wën en bɛ̈n, ke we aa ke welcome, bäk arëër apiɛth paan Makuac. Ku yen yadë, ku loi paan Makuac en ku loi këde miɛt ë piɔ̈u. So, na ca bɛ̈n në yïn raan, ke them acan, ba löŋ ciɛth paan Makuac thïn, ba riëëu, acan, kɔc cï bɛ̈n tënë ke cï bɔ̈ side tök, wɔ ke bɔ̈ communities kuɔ yiic, ku acuku nyic ye ŋa nɔŋ kë tɔ̈ kɛm kën kënë ŋɛɛr. So yen kakuɔn tɔ̈ kaamic, tääu ke keek, ku duɔ̈në këda bï bï riɔ̈ɔ̈k. Yen ke kë ka ba lim nɔm wek, wek kɔc cï guiir ënɛ, puɔlku tënë dɔ̈ɔ̈r, ku buk puɔ̈u dɔ̈ɔ̈r, ke cïn raan bï lɔ baai ke tök piɔ̈u. Wek ca ke leec. Yen ya, yen acie tɔ̈ piny ëtï. Malec. Yen acuk bɛ̈ny. DJ, malec, a request. Tiŋ MC aye lueel wun mit cë acï lëu bï jam ke kën kɔn arɔ lueel, the first wife, the first lady. So play the song ke, a request. Play the song. Wun mit cë acï lëu bï karabon ke dɔm thok. Ka ke lieu thok. Aca yen $50. Ku Jamila. Amen. Pal Makuac bï ke wɔ piɛth. Yen ke ya yen kënë, mony acie kë pol. Yen ka, thank you so much, nyan aŋödï. Nyan first class, yïn ca leec arëët, shukran. Yen wɔ bï lɔ tueŋ, malec wɔ paan Bor, na cuk wɔ gɔ̈ɔ̈r, ke wɔ ye kɔc paan ë Kurarɔu malec. Yen ke yen kënë, ke buk looi man thiɔ̈kë, ee raan bï introduction bï looi, bï ke kuut wɔ nïïm, bï bï lɛ̈k baai paan cï guëër. Yen ë bɛ̈ny Anyaŋ Adiŋ Deŋ, yen ka bï bɛ̈n, ka bï kënë, ka bï bï lueel në minit ke 5, acakë yen yïn bɛ̈ny. We cakë muɔ̈ɔ̈th wedhie wek paan Bor, chief guest, guest of honor, and all the protocols observed. Ku jɔl a paan Bor bɛ̈n cï guëër në yeköölë, we cuk ke leec arëët, can ca röt cɔɔrda ca piŋ. We cakë cɔɔl, we cakë bä bï cɔɔl, ɣɔn wääc bɛ̈n, payam kuɔ, kedhia acuk ke luɔi welcome. Counties kuɔ ëbɛ̈n aca ke luɔi welcome, ë kënë acan we leec, we cï ke luɔi welcome wedhia, feel free. Kënë paanduɔn, paan Makuac, ë paanduɔn wedhia, we ca ke leec. Ke yen bɛ̈n ë lɔ thïn në dhamanë, ca dhaman dït bï jɔɔr, ee këde kut wɔ nïïm në ëköölë. Ku kë kut wɔ nïïm në ëköölë, ee kë cuk dɔm gɔl ë run wäär cï lɔ. Na cuk gɔl ë run wäär cï lɔ, ee kë cï wɔ nyuc ke wɔ ë paan Makuac wedhia, kë cuk wɔ nyuc ë diɛɛr kuɔ ke paan Makuac, ke ka ke cï wɔ ke nyuc, buku diɛɛr kuɔ buk ke bɛ̈ɛ̈i nhial, wɔ nɔŋ mïth thii jɔt röt, ke ka kuc diɛɛr ke paan Makuac. Ee kënë yen ke yï wɔ juöör koc, yï wɔ ke maan nöm. Ago ke diɛɛr ke paan Makuac, ago ke ke nyiëëi. Ee kënë ke bï wɔ ŋic ëköölë, yïn raan cï bɛ̈n, ku yïn raan cï cuk welcome në ëköölë, ku raan cuk luɔi invite. So kënë yen ke ke bï wɔ, ɛn cï dhaman dït aca bï jɔɔr, ee buk ku nyic, adiɛɛr ke paan Makuac, ke ka ke bï wek, we ca ke leec arëët. Thank you for your time. Raan buk cɔɔl man thiɔ̈k wɔ bï lɔ tueŋ wɔ kat. Raan buk cɔɔl raan dït paan Makuac, ee elder paan Makuac, ku ke sultan paan Makuac, ee sultan töŋ ë sultan ke paan Makuac, yen ka buk cɔɔl, wɔ bï lɛ̈k wɛ̈ɛ̈r thiin tök, a minute 2. Sultan Elijah Col Wuɔi. Tiɛɛŋ Nhialic piny, wek ca muɔ̈ɔ̈th, ɛn paan Bor ëbɛ̈n, kɔn tuk, ku ɛn piɛi teer, wek aa ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Alɛɛc Nhialic man cï ɛn kony, wäär bɛ̈ɛ̈i ɛn ë bɔ̈ pɛɛi bɛ̈t, ɛn cï raan tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, ku ɛn ŋoot akën ku aɣil raan ŋoot, raan cï aɣil raan nyaai sulta yic, ku jɔl a tɔ̈ tïŋ. Ka jɔl a tääu ke ɣilda, ku jɔl a cɔl rinken wën, yen ke sultan, an ŋoot. Tɛ̈ɛ̈n Nhialic pïïr. Man ɛn lec kɔc waai ke ka ke tɛ̈ɛ̈u ɛn, aca tääu arou. Aca tääu 2002. Ber ka thuɔɔk lɔ 12000. Akuɔc ye kë piɛth ya looi. Aca nyic cä raan rac. Ee kënë atɔ̈ ya man aca ɣil aŋoot ɛn tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Ee yen jam abï kuur can akulda ë cuɔl. Alɛc wek wedhie wek kɔc bɛ̈n paan Bor wedhie, Bor kuɔn kedhie, në counties yiic kedhie, Tuïc, Duken, Bor County. Wek maath keek yïth kuɔn wedhie, në payam kuɔn yiic wedhie, wek maath keek wedhie, wek kɔc dït tɔ̈ Kenya tɛ̈ɛ̈n wën ë mïth, diäär dït, ku röör dït, wek cakë muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Takë wën ë mïth apiɛth, kënë aca ŋɛɛn nɔm raan lɛ̈k yen ke ke lɛ̈k week, ku aa nyïïr wek tɔ̈ wën ë mïth apiɛth, në ke cɔɔk duɔ̈n, wek röt thii cï ya kɔc dït. Wek lɛc kek ya cï man ya nyaaŋ wën ë cï tääu, na ye baai tïŋ ënɔŋ të ŋic na aa yɔ̈ɔ̈m yic. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Në kënë apiɛth ɛn, wek kɔc muk Bor community, ka raan muk Tuïc community, ka raan muk Duk community. Kënë wek akaar ba ya we yï mat. Ba we yï mat, ku jääm ku mïth ku ba tɔ̈ dhil tök. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn ë lɔ thök këlɔn. Na ca peu ca puɔth lɔ̈ɔ̈u ke rou ke thöŋ, ku cït ë nhiaar ka cï nyuɔth. Ka cï kɔn nyuɔth. Ŋɛɛm ni en nɔm ciɛt tɛ̈n, ku cï ŋɛɛm nɔm tɛ̈n. Në ke ca lɔ̈ɔ̈u ke diäk ke ŋɛɛm nɔm loŋde, ku le ŋɛɛm loŋde. Man wek thök wek diäk, na ba tɔ̈u we cïn piŋ, ke ka bï rac, go cï bï nyuɔth. Duk Tuïc, Bor County. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Alɛ akuöör ya wek Bor County, akɔɔr ba we yï mac, ca bï ciɛ̈t thök ke diäk, tɔ̈ ye nɔm ciɛɛr roŋde ku ciɛɛr tɔ̈ ye nɔm roŋde. Aŋic kɔc kɔ̈k, man kɔc kɔ̈k aa yöök, nɔŋ kɔc kɔ̈k kën bɛ̈n. Ku yɔ̈ɔ̈k aya, ee ke cït puɔ̈u thïn yen ŋɛɛr nɔm ciɛɛr roŋde, ku bɔ̈ wään roŋde. Wek cï bï nyuɔth. Wɛ̈t aca lɛ̈k week wedhie, wek kɔc ke Makuac, kë cä rɔt lɔ nɔŋ bɛ̈ny de community Makuac, Pancol Jɔŋkuc. kë piɛth looi ë nïn kë. Raan diëën ë tɔ̈ baai ë wën awëlë, Mamuɔɔr Acäŋ Aliɛɛr, piɛc bɛ̈n lɔ nïn kë, kë naŋ nïn piny. Yen kek aa nɔm yen ë. Ku na ye lon dhil tëë ku cïn ŋadï wën atɔm lɔ lɔ thiëc ya. Lakin acï lɔ laŋin, ke ɛn jäl lɔ ya looi, ke ɛn ye bɛ̈ny kɔc cï riaak ku ye kɔc cï thou. Ɛn dhia piɔ̈u në yen, cï kɔc wäär cï bɛ̈ɛ̈r ke nɔ̈k Baidït. Ɛn dhia piɔ̈u në yen, cï kɔc wäär cï bɛ̈ɛ̈r ke nɔ̈k, ɛn, wun ë cɔl, wun Kuar tɔ̈ Kitui, ë cɔl Aru Junction. Kɔc ka dhia ɣɔn ke piɔ̈u, rin de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ee kënë atɔ̈ aya, akɔɔr bï wɔ yï mat. Ka bï wɔ këroor ya nyiɛc tïŋ, acie këroor ë muɔl piny ë nɔŋ mïth kɔ̈k ku cɔk ë buɔny jal. Ee këroor de bɛ̈n ke raan tɔ̈ lɔŋ ëtɛ̈n, we yï bï kɔɔr guɔ̈p, ŋɛc cɔl këroor. Thiɛɛi Nhialic piny. Kë bä lɛ̈k yïn, yïn bɛ̈ny de community de Makuac cï bɛ̈n, yïn ca lɛc arëët ca bɛ̈n, ku kë bä luaak ënɔŋ bɛ̈ny community Bor. An cï daai ë nïn paan de kedhie, nɔŋ ka wääc, na nɔŋ bɛ̈ny cï Bor community mar nɔm, ka kɔn naŋ bɛ̈ny cï Bor community tɔ̈ Nairobi, ka tɔ̈ Eldoret, ka tɔ̈ ke nɔ, në Kenya cïn ëbɛ̈n të naŋ bɛ̈ny cök. Na nɔŋ kɔc ë kuɔ̈c piŋ ke le ke cɔɔl ku jiëëm keek, bï tök ë tök, cï bï aa thɔɔr bï aa dɛɛr rɔŋde, ku dɛɛr thɔɔr abï le rɔŋde bï rɔt adɛɛr. Wɛ̈t ë ke lɛ̈k yïn bä lar ënɔŋ bɛ̈ny community duön Bor. Thiɛɛi Nhialic pïïr, bï naŋ bɛ̈ny ke raan dït. Cän mïth acie ke riëëu, ayï ke gäl aŋiɛr ke wɛ̈t dɛɛiken, ku ayï ke ŋiɛr ke wäär yiicken, ku kɔc dït aa thom tɔ̈ɔ̈r, ku ka cïn abï ke kuany ke mïth raan awurëëc raan dït, bä ke lëu adï. Na nɔŋ raan dït ë community cï rɔt mär, bï lueel ka lueel raan abï tɔ̈. Në jɔl aa ye Bɛ̈nydït ka Nhialic, kueer tɔ̈ ke raan dït ka muk ke kerou. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ë ka muk ke kerou të cï David ku Solomon, bï cie bɛ̈ny ku yen ye raan ka Nhialic. Can kɔn ka Nhialic ka dït yen ke kɔn dït. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen, kë bä lɔ thïn kë, aa wek kɔc ke Juɔ̈r Koc, anɔŋ mïth kɔ̈k, ku bäny tɔ̈. Ku anɔŋ kɔc ke Juɔ̈r jäl thɛɛr, le jäl ë Khartoum le lɔ Egypt, aluel ke ye bäny thɛɛr ke tɔ̈, ku ka kuc bäny kɔ̈k. Bäny thɛɛr bä ke juëër, na nɔŋ raan cän ë päär alë, ker ka, ke yïn bä kony yïn mäthdiɛn tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Thiɛɛi Nhialic pïïr, Juɔ̈r Koc ë paan tɔ̈ Pakoor, anɔŋ ë bäny thii, bäny diäk, ke ke diäk, ku diäk. Makuac yen ya tër, anɔŋ ë bäny ke dhoŋuan. Wut Dual Anyuat, amuk raan ë cɔl Mabiöör Acɔŋ Kuc. Wut Col Anyuat acï nɔm tëë anɔŋ bäny ke rou. Anyuat Col, anɔŋ raan cɔl Wal Many Adöl, në Kamuke. Wut Col Anyuat, amuk raan cɔl Car Anyuat. Wut Alɔŋ Anyuat, acï nɔm tëë rou. Raan Alai Lɔŋ Tuk, amuk Ciɛɛr Jɔk, ë cɔl Wut Alai Lɔŋ Tuk, ë cɔl Nyar Alai, amuk raan cɔl Lir Makuei. Nyuak acï nɔm tëë diäk, Alɔŋ Tuk, ku acï nɔm tëë diäk, Akan Malok, amuk Wut Padööŋ. Mabiöör, Makɔl Mabiöör, amuk Wut Ŋuei. Wut Pawɛɛl, amuk raan cɔl Many Nhial Lual. Wut Pem, amuk raan cɔl Col Cuɛn Garaŋ. Na nɔŋ bɛ̈ny can ëmär Makuac, ka bï lɛ̈k ka, Ater Lɔŋ tɔ̈ Korbet, kën Adumuɔ̈ɔ̈r, man ë Lualdït. Anɔŋ bäny tɔ̈ thïn ke rou, wut Adumuɔ̈ɔ̈r, anɔŋ bäny ke diäk, wut Ater Lɔŋ tɔ̈ kën yen, anɔŋ bäny ke ŋuan, wut Adumuɔ̈ɔ̈r Gɔl, amɛɛi raan cɔl Makir Majaŋ Biöör. Wut Pageer ë nɔm rou, nɔŋ lɔŋ tök, jɔ mat ke Palual, amuk raan ë cɔl Koor Agany, ë cɔl Akuny Kuɔl Palual. Wut lɔŋ tök, yen ë Pageer lɔŋ, raan muken, ë raan cï bek tɔ̈ man, Mabiöör Agɔŋ Aliɛɛr, ë nyin jäl, ku raan jël tɔ̈ ke tiit en nyin yic, ë raan cɔl Mariak Deŋ Ayɔm. Abäny ke wut Adumɔ̈r akɛ̈n. Bäny ke Ater lɔŋ nɔm ɣɔn ku ai, wut ɣɔn Ater, acie nɔm teer, ɣo naŋ bäny kerou. Wut Abuk, amuk raan cɔl Akam Guɛn Akam. Wut Aluɛl Thɔɔr, amuk raan cɔl Thɔn Yuɔɔr. Na de bɛ̈n wut Wai, ke wut Kuɔl Ajak, amuk raan cɔl Ajaŋ Luaak. Wut Wai, amuk raan cɔl Col Wuɔi, yen ë tɔ̈ tɛ̈n. Abäny tɔ̈ tɛ̈n akë, na lɔ wut Koc, ke ka nɔŋ bäny ke dhetem, bäny ke dhetem, wut Ayol anɔŋ bäny kerou. Ayol abɛ̈n Anyar Nyɔk, amuk wut Ayol lɔŋ tök. Wut Ayol lɔŋ tök, amuk Madhor Aliɛɛr, Aliɛɛr Juror. Na lɔr nɔŋ Kaŋariik, Kaŋariik, amuk raan cɔl Thɔn Ŋɛɛn Kan, ku ai cɔl Thɔn Tuur. Na lɔr wut Acuɛɛi, ë nɔm rou, nɔŋ Nyithii, ku ka nɔŋ Acuɛɛi. Acuɛɛi amuk raan cï jäl cɔl Gäräŋ Wɛl, ë piɛth jäl wäär. Raan cït nyinic, ë raan ë cɔl Yɛi Ŋuɛt, ŋic atɔ̈ ŋɛ̈në, ku ala bä ŋoot ke tɔ̈ piny ë kënë kuɛ̈nyic, kënë Mabiöör Abɔ̈k. Akɔc nyin jäl wɔ yiic, wut Acuɛɛi lɔŋ Nyithii, amuk raan ë cɔl Kuny Kuɔc Jɔŋ Akuëi, yen ka muk Nyithii, yï Payaak, kënë Payiëëu. Na lɔ wut Dɛɛk, ŋadï kuɔth ë ŋoot, raan ë cɔl Thɔn Ŋɔ̈ɔ̈ŋ Malith, amuk kɔc ke Nyawal, kɔc ke Nyawal aa kɔc tɔ̈ Amadiŋ, ku ka cï tɔ̈ Kapäät, ala Madiŋ tɔ̈ Kapäät. Thɔn Ŋɔ̈ɔ̈ŋ Malith. Na lɔ wër kuk, ke bäny tɔ̈ thïn adhetem. Wut Adeu anɔŋ bäny kerou. Deŋ Ajuk, amuk Michael Makër Deŋ Naai. Wut Col Aŋoor, amuk raan ë cɔl Nɔ̈ɔ̈k Pancol Macɔŋ Jɔk. Na lɔɔr ë wut Pagɔl, acïn nɔm teer. Wulɔŋ tök amuk Agäŋ Akɔl Agɔɔk. Wulɔŋ tök amuk raan ë cɔl Majuŋ Adil Thiɔ̈ɔ̈ŋ. Na lɔɔr wut Dɛɛr, ke nɔm rou. Wut Dɛɛr amuk raan ë cɔl Bɔl Macɔt. Na lɔɔr Pageer, Pageer tɔ̈ në Dɛɛr, ka muk raan ë cɔl Pancol Makuël Piɔ̈k. Cɛn Nhialic pïïr. Na lɔɔr Madiŋ, Buma nɔŋ ë bäny ke dhetem, ke dhïc. Bäny ke dhïc, aye raan ë cɔl Many Mayɔm, amuk kɔ̈k, cɔl kɔ̈k, amuk wut Pagel. Wulɔŋ töŋ Nyitɔŋ, amuk raan ë cɔl Rem Maciëk Majuc. Na lɔɔr ënɔŋ kɔ̈k ŋuɔ̈n nyin, ka nɔŋ bäny kerou. Bɛ̈ny tueŋ, Manyɔŋ Pancol Cöör, amuk wut Pagel, amuk wut ŋuɔ̈n nyin, ŋuɔ̈n nyin ŋeth. Na leer nɔŋ Makuël ŋuɔ̈n nyin ŋeth, ka muk raan ë cɔl Ajaŋ Aŋan Kamot. Na lɔɔr nɔŋ lɔŋ de kɔ̈k Bui, ka muk raan ë cɔl Kuɔl Amin Ŋɔɔŋ. Na nɔŋ bɛ̈ny cä ke baar, ka bä jäl lɛ kɛn wek kɔc tɔ̈ piny tɛ̈n. Ke ka bäny tɔ̈ Juɔ̈r Koc, ake wek kɔc tɔ̈ Juɔ̈r Koc tɔ̈ aŋic kuc bäny. Yen ke yen, buluk acä ke ber lueel, buluk anyiɛc kek, acïn ë ku thiëër ku rou, ku anyiɛc ke rin kedhie, ku acä ke ber kuen akɔl ë cuɔl. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Kakë atɔ̈ ya. Ken luɛɛl kë, wek kɔc tɔ̈ Juɔ̈r Koc rɔt kï, Juɔ̈r Koc acieŋ. Aye kɛ̈ɛ̈k, ka cï raan peei ë cïn ye ke bï luuk, ku lueel jälkï mat. Aye kɛ̈ɛ̈k ku kuac röt ku mɛ̈ɛ̈rkï ke pɛ̈i, ku loikï den ke pɛ̈i, yen ka yen wek anyï cieŋ. Ke kënë ku taak ke rɔt ke ye tïŋ akɔɔr bä cieŋ tɔ̈ baai nu, wɔ ye kɛ̈ɛ̈k, ku le tïŋ, wɔ ye kaar luuk apɛi, raan tök ëtɔ̈ cï le nu, lueel yïn ŋa yïn cï lueel lueel, cï kɔ̈k kɛ̈ɛ̈k ɣɔn cï lueel lueel, wɔ cï la kor bɛ̈nyda, raan töŋ cï döŋ ke abɛ̈n, lueel yïn ŋa yïn nɔŋ lueth, wän ke nɔŋ yiic. Ke kënë ka kaar bä lööm wek kɔc tɔ̈ tïŋ. Anɔŋ käŋ ŋic alueel wɛ̈t acie lony piny, wɛ̈t lony raan raan yïk, kɔc yïk, lony raan yïk, ë kën ë luuk acie këdië. Na nɔŋ ke wuɔ̈c alɛ̈k kï. Ku na bä yï luɔɔk, ku ka cath ënë ke yïn dït an, thɛɛr. Anɔŋ wël ke lööny ayïc ke bä ɣeer, na wo kɔc juɔ̈ɔ̈r kuec, kɔc cä juɔ̈ɔ̈r kuec bɛ̈n atëër. Ë kënë car ke rac kën. Kɔc cie lɔ wëër, na bä röt looi cï man ë thök, an, ke käŋ thɔ̈ɔ̈th, bï ŋɛk abil de miɛt nɔm lɔŋde, ŋɛk bï däŋ bil nɔm lɔŋde, ke ka cï rɔt bï lëu. Ke raan dɛ̈ bɛ̈n ku dɛ yïn, ku loi we yith, ku kɔɔr thɔ̈ɔ̈rden bï mai, ku en ë mɛi. Man wär aa cä tïŋ kërka, ë jam ëlë, wek kɔc Bor. Anɔŋ wɛ̈t bä lueel, paan Bor, can kɔc aa nhïïm liääp paan Bor, wäär paan Bor ë tök. Anɔŋ dïn ya kɔl dääu ker dïn ka nhiaar, cïn Tuï ku acïn Bor. Paandɛn ë muk raan ë cɔl Deŋ Malual, Macäŋ Deŋ, ku Ajaŋ Abanycök, ku Mabiöör Ŋuc. Dïn aa nhiaar arëët. Dïn acï en rɔ̈u bä nɔm cie rɔŋdiɛ̈, ayök ke en raan tök. Na yök mɛnh keek, ayök ke mɛnh kɛ̈i. Ku manë, en aŋ Tuï ku Bor anɔɔn. Yen ke en dïnde ker ku akën ku piŋ. Wɔ tɔ̈ ŋɛk ke cï rɔt thɔ̈ɔ̈n nɔm wek kɔc tɔ̈ aɣeer, ke nɔŋ yïn ŋö ku yïn ŋö. Ku ka acie thuk duɔ̈n tï, abï rɔt thuk lɔ wɔ thïn. Ɣɔn cï cäŋ da karac, wäthii wɔ cï bï cɔɔl rok yic Malek 2002 thɛɛr rou. Acuk ke bï la lueel ke karɛc kuɔ wäthii, wɔ ye bäny, ku kɔc dït kuɔ, wën wɔ, ku thöl ku jam dɔk cïn ku wɔ ye puɔɔr. Thiëëc nɔn pïïr. Në manë, ka cï akuɔny, acï raan cä mar bɛ cɔɔl. Na yen wok abän wɔ bɛ̈ɛ̈i ke yen, luel ayï raan cï döŋ ë cɔl Malaŋ Aliɛɛr, yïn Manyɔŋ Ajak, yïn ŋadï man tɔ̈ du, wek abä mar cɔl në cï lɛ̈k ke ya ka cɔl mar. Ë wɛ̈t ke bï luath community duɔ̈n cï ɣën yïn bɛ̈ny community. Kɔc ë mat ke ka pial. Ku ka cï leer thïn, rin ke yök ke ke cï cä ya, acïn ke la thïn, wa bï wɔ kɔŋ juöör kuɔc, wɔ ke bɔ̈ wɔ cɔl wɔ juöör mac, wɔ Palei, ku kɔc kuɔr atuel tɔ̈ cɔl tɔ̈ Tuic, ku kɔc Gäl tɔ̈ Abuɔdït, ku kɔc Pathɛu tɔ̈ Abuɔdït, ku jël a cueek wɔ juöör mac. Tiɛɛl nɔn ë pïïr. Ku wäär cï wɔ bï nyuc kuɔɔc nɔn raan ë cɔl Yaŋ Kony nɔn raan në abun. Wɔ kë rin waar man, wɔ rin cɔl wia, wɔ kɔk Deŋ Geu, ku wɔ kɔk Abëët Geu. Aya Abëët Geu, ku Deŋ Geu, aa wɛ̈t ke tiŋ tök. Deŋ lɔŋ tök ka tɔ̈ Wërkök, ku Deŋ lɔŋ tök ka tɔ̈ Makuac, ku Abëët Maruën ë döŋ kenë Jat. Wɔ kɔc ye cɔl Juɔ̈r Koc, acie rin kɔn ke wään. Tiɛɛl nɔn ë pïïr, atɔ̈ ke yök ke wia. Paan Bor ë yök aya, jur tɔ̈ thïn, jur ë tɔ̈ thïn ë jur ë cɔl Ɣɔl. Jur ë cɔl Ɣɔl, ku jur ë cɔl Yaŋ ë Lok, ku jɔl a jur ë cɔl Duɔɔr. Ke jur ka nɔŋ ë jur dït, jur ë cɔl Ɣɔl, ka nɔŋ ë jur ë cɔl Juɔ̈r Ɣɔl. Yen ka nɔŋ ë jur ë cɔl Biöŋ, yen ka nɔŋ ë jur ë cɔl ŋa, lɔ bï ke tëët. Tiɛɛl nɔn ë pïïr, apiŋ nɔm kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r jur ë cɔl, apiŋ nɔm duur jur ë cɔl Ɣɔl, ë cɔl Ɣɔl. Ka piŋ nɔm Ɣɔl, Pathɛɛr, anɔŋ piath jur ë cɔl Col Këbaar, anɔŋ Ɣɔl ë cɔl Ajäŋ Majök, jɔl bɛ̈n bï naŋ kë tɔ̈ Juëët, jɔl bɛ̈n kë tɔ̈ Akuei, jɔl bɛ̈n kë tɔ̈ në Kolnyaŋ, tiɛɛl nɔn ë pïïr. Yen ke kënë, rin Bor, aa jur ë cɔl Lok kenë jur ë cɔl Lɔl, ke ka ke tɔ̈ tɛ̈n Juɔ̈r Mac ë bɔ̈. Bï jur cɔl Lɔl go piny wään lɔ kë jäl, ku kek aa kën jäl atɔ̈, kek aa kën. Tiɛɛl nɔn ë pïïr, aa kën jäl atɔ̈ bï lɔ ku guur, ke jur ka. Jur cɔl Lok ë tɔ̈, ku bɔ̈ ku yök piny ke rac, ku lɔ ke duɔl, wɛɛn ëtënë, wɛɛn ëbɛ̈n, yï waŋ alei, wɛɛn, ee wɛɛn ke diaŋ, yen ka duɔl tɔ̈ thïn man ku jɔl dhuk atɛ̈n, ku kënë la tëm ë jäl. Jur cɔl Lar cï dït, ë jäl atɔ̈, abac athiëc man arɔ̈ miel dɔ̈ɔ̈r, kërë wumel, atɔ̈ rek, kɔc kɔ̈k an awil. Jur cɔl ɣɔn, anɔŋ kɔc pïïr nhïïm tëthiɔ̈ɔ̈r, nɔŋ ë rɛɛŋ jur kɔ̈k, ë cɔl Rapuk, ku Akër, aa kɔc jur ke liɛt. Apuŋ rɛɛŋ jur kɔ̈k, ku Ajaŋ jur, jur rɛɛŋ jur kɔ̈k, ku Piäk jur, ku Anyaŋ jur, ciɛɛŋ ë pïïr. Kɔckë aa kɔc tɔ̈ rin Bor, raan ë cɔl Akuëër, raan ë cɔl Bor jur, yen ŋa? Ku raan töŋ yic yen ka bï lueel. Ciɛɛŋ ë pïïr, raan ë cɔl Bor jur, Ajaŋ jur, ye dhiëth run abor ke puɔ̈k, kënë röör apuk bï ku dhiëth ënu. Go jäl a cɔl Bor, can ë dhiëth abor yic. Go jäl a cɔl Bor jur, go tuɔl ke rir, ku bä man ë ye raan rir. Na jɔl këdäŋ a lueel, ka lueel la yen ke Bor jur. Ajaŋ jur, wën ka nɔŋ kɔc tɔ̈ Aŋakuei, wën ka nɔŋ kɔc tɔ̈ në Guala. Ku rin ke ɣɔn atɔ̈, nɔŋ jur cɔl Jiir, ciɛɛŋ ë pïïr. Rin ke, aa rin kuɔ. Na nɔŋ man pan Tuic, ke raan cɔl Atuny Ariɛm, yen ka yen ë baai cɔl Tuic. Atuny Ariɛm ë tɔ̈ të cɔl Patuŋdu, jɔt raan cɔl Kuayuɛl, jɔl lɔ Pakɔ̈u. Pakɔ̈u, yen ka yï raan ë cɔl Biöör Agure, yï Pakɔ̈u, yen ke raan töŋ kɔn bɛ̈n. Wɔ, ciɛɛŋ ë pïïr. Na ber yen aya, ke raan ë cɔl Col ke baar, ke ber bɛ̈n, bï ku yöör. Bï ku yöör yen ë raan cɔl Kuai. Na ber bɛ̈n, ke kɔc ca tɔ̈ ya, jak, yen Kuai yen anɔŋ tiŋden cɔl Malajuk, yen ke nɔŋ Adhiɔ̈ɔ̈k, ku anɔŋ tiŋ yen nɔŋ Ayual. Ciɛɛŋ ë pïïr. Ka ke kedhie, wek Bor, atɔ̈ ya, wek ŋuɛ̈ny wek aŋic. Ku na nɔŋ raan cie maan, ke ŋa bä la cɔr? Ciɛɛŋ ë pïïr. Ku ka ye ke juëc raan kööl, bï raan la puɔ̈c na yï lueel, bï raan la thiëëc wun. Ciɛɛŋ ë pïïr. Kɔc la thiëëc wun ë tɔ̈, raan wäär tɔ̈ lueel, ë këde yen tɔ̈ tɔ̈ ŋɔ̈ɔ̈k. Ciɛɛŋ ë pïïr. Ë tɔ̈, ë ke tɔ̈ tɔ̈ en, na ɣɔn, ke raan ë cɔl Atuny Ariɛm, cɔl yïn, acï raan ë cɔl Ajaŋ Kuur lueel ku lueel, an bï jat dït ke tiɛt bï bɛ̈n, gol yen mɛ̈l, ku lueel yïn jurdun tiɛp bɛ cɔl yïn. Ku cɔl ayup Akëër, ë jam Akëër, wën ë cɔl Akëër. Go kɔc ke bï jam ë guɔ cɔl aŋu, go le wɔ jat tɔŋ juŋjuŋ. Ɛn ke cɔl Ajuɔŋ. Ciɛɛŋ ë pïïr. Na cï tɔ̈ ya ke mit, wun ë kɔc ja, go jam ku lueel yïn, Kɔn Ŋɔ̈ɔ̈r, yen ka wut cɔl Kɔn Ŋɔ̈ɔ̈r. Leer, wut Kɔn Ŋɔ̈ɔ̈r leer ë tëtï. Ku jɔl raan cɔl de Ŋaliap lɔŋ tök leer, ku cɔl ke baar, lekï nɔŋ ŋadï, nɔŋ Athiëlic, ka ye wut cɔl Athiëlic leer ku Piɛ̈ɛ̈ric, wun jacë, ciɛɛŋ ë pïïr. Man wut Kɔn Ŋɔ̈ɔ̈r yen ke Kɔn Ŋɔ̈ɔ̈r, acie Ŋɔ̈ɔ̈r dhïth yen ka cuëëk, ee Ŋɔ̈ɔ̈r kɔn en cɔl lɔ, ku jiël kɔn ke lɔ kuac cök yï cɔl ke baar, yï le Ŋaliap, luk lɔ. Ciɛɛŋ ë pïïr, dɔ̈ŋ kɔckë, go Awulian jam riɛl kë. Go lɔ ye tënou, go lɔ të ye gɔl, ŋɔ̈th goor. Yen ka awoi, woi alɔ thïn, go la cäär cɔl Pawuɔi. Ber acɔl ka bɛ̈n yen ye juɔ̈r mac nhiɛɛr, ka cuëëk, bɛ̈ny ka bɛ̈ny ke tɔ̈ piny, go lɔ lɔɔr wun Anyaŋ. Ciɛɛŋ ë pïïr, na le Awulian ŋïn, ke ka jam kur rɔt rin tënë cɔl ŋa, go lɔ bär, rin kun ka bɛ̈n ke wai cɔɔl, bï diɔ̈ɔ̈r ma bɔ̈ piny. Ciɛɛŋ ë pïïr, ku le nyɔɔkë, yïn ya cɔl yuäk guɔ̈p, ku rin kun ke nyuak, abɛ̈n wai cɔɔl. Näk diɔ̈ɔ̈r ma gɔŋ, yen ka nɔŋ ŋɔt cɔŋ ë diäk daap, yen näk dac cuëëk, la yen kam, kën cɔl cɔŋ kam kɔn nɔŋ rin ke, na wɔ wɔ kɔc juɔ̈r mac. Ciɛɛŋ ë pïïr, yen, wek kɔc kuɔ, wek aa ke muɔ̈ɔ̈th arëët, ke yak ka bï lueel, kɔc aa mïïm riɛl, ku kɔc aa kɔc tuur, kɔc tuur, ke cï wun thɛɛr muk raan tök ke, muk Deŋ Malual ke, ber raan cɔl Maciëk ke muk, ber raan Jäŋ Abany tök ke muk, ber raan cɔl Mabiöör Ŋueny ke muk, ajɔl ke thiëëc man wɔ bänyke. Ajɔkë lueel Jɔku röt aa cɔɔl ku lɛ, wek, wek yï lɔ, wek, wek yï lɛ, atɔ̈ rɔt wɔ bäny. Ku jɔl aa kɔc nɔŋ këden cï piööc, thiëëc Nhialic pïïr. Wëlkë, aye kek aman kek man ë kɔc, kɔc bï laar ë Facebook, kɔc cïn telephone, thiëëc Nhialic pïïr. Ee raan ë cɔl Kuɔl Jɔk, Kuɔl Jɔk, Kuɔl Jɔk Ajuɔŋ Manhial, acï tim laar, go aduur abï nhial duɔ̈ɔ̈r cuɛɛr, go Kuɔl Jɔk jɔ bɔ̈ ku jɔ thiëëc Kuɔl mɛnhdiɛ̈. Cï laar adë, go lɔ ke tim cä laar, go lɔ ke ye piny run na raan cï kaŋ thiëëc na duur cä riaar, ku le lueel acïn wär adï lɛ dun wäär. Aman acïn raan bä bï thiëëc na cïn wär adï lɛ dun wäär. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen wek kɔc kuɔn Bor, gɔl Duk, agut ɛn cuɛɛr pïïr, an kɔɔr bä we yï mat, ku bä daai kërɔk kï. Ku we mïth, jam ka ke puɔ̈l, ka kɔn wek ke bï ker, ka cï ket gɛ̈ɛ̈c jam, ku ke ket ë cïn bï tɔ̈ man ë kɔc kɛ̈t ëmënë. Ku na jël kuaar, bï jam athai ë lok, bï lok yic bɛ̈r, acï diäär athïn, ku jël aa wek. Kë raan wël apäl ke lɔ̈ɔ̈r ë Facebook, wël tɔŋ bɛ̈n në thɛɛr taanë, döör acï döör lɔ nhial, döör ë lɔ luny piny. Na nɔŋ raan cï döör tak miɔɔk ke diɛɛr nhial ke lëk ka. Ë ke cɔɔr duɔ̈n të dït yic thïn, ayïn bï la dhuur thïn ë yuël aya, abä la dhuur të wën, ku bä ku yök ke bï jɔ looi. Wun ë këde looi, ku kut lɔn mïth bï de kë wɛɛrë. Na lac wɛɛric, ku yɛn yic wɛɛr aya, ku la piu ku yök acï piu, ku la piu wɛɛr wën ade keek, ku eeŋö luɔi këde ku rɔt tɔ? Thiɛɛi Nhialic pïïr, jamdiɛ̈ dït arëët, wek bä ke yɔ̈ɔ̈k, tiëëtkï nyïn röt, wek kɔc tɔ̈ Kenya tɛ̈n, piɛth bä we yic mar. Mɛn piɛth adï ayök akuma, apiɛth bä we yic mar ya tɛ̈n, ku bä mar apiɛth, ku bä ya cath ëtök, ku tiëëtkï nyïn ka ku bɛ̈n moor, can wek wek kɔc tɔ̈ në, wek nɔŋ raan ke kuɔny kɔc tɔ̈ baai. Wek aa thiɔ̈k, tiëëtkï nyïn kɔc ka. Wek mïth ke bɔ̈ thukul, aa jam kuany thukul jök, na cɔk nɔm aa yuaar, ku kën piɔ̈u aa yuaar, ku nhiëm aa yuaar yuaar, rin piɛth. Ku na ca yï nɔm ca yuaar, ka kën yï piɔ̈u, kën yï nɔm yuaar, ku yï tɔ̈, ke yï piɔ̈u yuaar, ka cïn bä kuɔny muɔɔr ku wuur, ku raan piööcë. Ke dït, ke ya bä naŋ raan bï bɛ duŋ ke yï, në rɛ̈ɛ̈r ë thiik. Ku na raan cï kur thiik, ke lɔ jak cieŋ, cï kur bɛ nyin bɛ duŋ piny nɔm. Cï ë la nɔ̈ɔ̈ŋ luɔide, cï la de abï thou luɔide ë guic. Thiɛɛi Nhialic pïïr, ke thiik, ku ke mïth dïït ë akööl dɛ bï tɔ cï man duɔ̈t tɔ wek. Na raan cie piɔ̈u yuaar acï thukul kuany cök, ka bï jal këde guum, ku abï la lɛ̈k man nhiaar tɔ̈ ke man ënë, ka bï juëër man ku wun Junub. Can mïth nɔŋ wëu wärë, ai bɛ ke thukul ala puɔ̈l, ku jɔl akur aŋaar. Ku aŋau wɛl abï rɔt ke jɔŋ en aŋau, acie bï tɔ̈, acie tɔ̈ të yen burak tɔ̈ thïn. Burak ke tɔ̈ ɣööt, ku aŋau wɛl abï rɔt ke cɔl kɔc dhɔm. Kɔc kaŋ ŋɔɔk, ku kuany thukul cök. Wek ca lëu wek diäär tɔ̈ wek mïth. Luɔikë wek piɔ̈ɔ̈th apiɛth, ku pälkë wël yak apiŋ. Wek ke jɔ duɔ̈r mïth, na nɔŋ raan ku cäŋ rɛc baai, ke tɔ̈ këde ku kuany thukul cök, yïn wä thuk ënïn ku jäl ku wan kaken na dai. An cï bɛ̈ny muɔ̈ɔ̈th paan col Jɔŋkuc, ku kɔc dït rɛ̈ɛ̈r kenë yen kedhie, ku kɔc dït ke käk Nhialic, ku Makuany nɔm ë dhïc, ku kamaan kuɔ, na wany ë dït, ku Kolnyaŋ. Ayï tiŋ ë wundɛn, ye tiŋ ë Makuany, acie tiŋ ë ku tiŋ ë nyin ke liɔp. Rit kua cie keny ke cïn wën ë dhiɔp kɔn, ku nɔŋ kë bï lɔ cï bä nya. Jɔ bä thiëër ke bɛ̈ɛ̈i kë wäda. Ka nyan jɔ nya ya nyan bï wär ke wän ke. Marɔ̈ɔ̈r ɛn acie marɔ̈ɔ̈r ye wɔ pol. Ade ka cï microphone dɔm ke wɔ kïn bɛ̈n wɔ mïthii ke wɔ cï marɔ̈ɔ̈r adäŋ lieu thok 200 dollar. Shukran diäär ke Makuac. Raan ë nhom wunde. Na kën kɔ̈k ku yï mai kɔ̈u ke yïn cï lëu ba ya raan. So we cak leec arëët. We bï käpiɛth aa looi nyin dhiau. Ee yen. Ee yen we cak muɔ̈th kɔckuɔ. Kamaan kuɔn cï bɛ̈n ɣön wɔɔc kedhie we cak röt bɛ kueer yen gɔl ë Duk, abï guöl cuɛi këër. Kamandɛn cï bɛ̈n ëbɛ̈n, ayoku loor rin ke Makuac ye köölë. Yïn bï nyuc paan ë Makuac, paan la thöl nïïm. Makuac aye gɔl thok, Makuac agut bï la guöt Madiŋ. Ee Makuac ë tënë wën ka ye wɔ paan Bor ëbën, ë tuŋ ke thok, ayeku loor, ku wɔ ye tök nɔŋ keek. Kë luelku kɔc kuɔ acïn këdït bï bɛ lueel wël acï Sultan ke thöl. Kë ya yï, ë kë cɔl mät acïn dä, dɛ kɔc cɔl kɔc aliu. Na cä mat, ë ka cïn ke we tiaam, ke we lëu bä kärye looi. So, gälkï mät we paan Bor, ku gɔl abï ɣet payam aa tei kedhie, gɔl abï la bɛ̈ny yiic, agut wɔ wa diäär, wa në röörkuɔ, ku mïthkuɔ. Wa kɔɔr mät ya, cän na ca mät gɔl, ke ka jɔ lɔ kedït. Kë ŋiɛc ëbɛ̈n ee lɔ kedït kɔckuɔ. Cakë mät, cakë riɛl. Makuac, Makuac wɔ ye mat. Nɔŋ gïn piɛth ëtënë na akɔ̈l kën cuɔl. Luel Makuac da piɛth arëët ku ka nhiɛɛr juöör. Na akɔ̈l kën cuɔl ë të cï tääu. Ee dïn ë wɔ cɔl yum piɔ̈ɔ̈th arëët. Wɔ cie cieŋ tiɛɛl. Ka kuɔ ka käk nhiac cï Sultan ke lueel. Ku aye këda luɔi thɔn, ku buk lɔ tueŋ apiɛth, ku pälku kë wäär cï wäär cï. Ku aye kë wën aa yuaan, ku lekë tueŋ ë cieŋ piɛth, yen ke ya cieŋ, ciɛɛŋ määth, ee kë thiek arëët. Yen kɔc Makuac, agut ye rɛ̈ɛ̈nkuɔ, gɔl Anyidi, gɔl Kolnyaŋ, bï laar Baidït, bï laar Jalë, wek cuk ë muɔ̈ɔ̈th, ku ye wek ye kɔc cɔl ë dɔ̈ɔ̈ric. Paan Bor ëbɛ̈n, të tuŋ ke kedhie, bï lɔ guɔ̈t tuk, ayeku tääu në dɔ̈ɔ̈ric, bï kɔc tɔ̈ në dɔ̈ɔ̈r. Ee dɔ̈ɔ̈r ke ke tueŋ yeku caal në ye thaar, wɔ ye kɔc dït ke ye thaar kɔckuɔ. Wek cuk ke leec, wek ca ke leec arëët në rin ke Nhialic, an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n aköl aa ye cuɔl bä kɔc kɔ̈k bɛ päl në rin ke Bɛ̈nydït. Kuany wëë. Ɣɛn en ke raan cɔl Yɔŋ Gai Anai, anɛn Ariik, Ariŋ Kuɔl Ajak, Ajak Luala, Luala Deŋ Jɔu, en Luɔl, Luɔl Tiɔp, Tiɔp ë cɔl Diŋ, Luɔl Diŋ, Diŋ Ayuɛl, Ayuɛl Jiɛl, Jiɛl Ayuɛl, Ayuɛl Loŋaat. Të tueŋ aba jal akɔɔr. Lakin kë të diɛn, thok juɔ̈r kuɔ̈c ënë, yen aca piɛth apiɛth, ku ŋɛk rɔt jal a tuɔɔm ë kɔ̈k. Athiin anaŋ nɔm tik tik ke kënë. Adut tïtï. So, guɔ luel abä tueŋ. So, abë thok kueer, ku ka bä kɔn lieu thok alic. Rin ke wun wa jɔl ni rɛc. Atɛ̈ɛ̈i na yïn cï. Ë cä ke muɔ̈th ë kɔc ëbɛ̈n. Wun ka yïn ya liep. Yïn cɔl man awur. Okay, ake kɔn jam kɔc nïïm, but because raan acï bɛ tueŋ tënë, ë ma lɔ bï jam kɔc nïïm. Wun ka yïn ya liep ka lic ke tueŋ. Raan ë liep thok alip ke thiëër, ë cɔl Ajɔŋ Madhil Majɔŋ Tiɔm Kuac. Ë Payaath, Nyarweŋ. Du. Ane cï thöm wët aba jɛ tï, taman, kɔc wäär yic cä nyic cɛn. Man jal ɣer të me ku tuŋ kɔ̈k ëtï. Yan kɔc aa jam, kërë mat ë Makuac. Ɛn acï tuŋ aca la dɔm thok ëtï, aca la bɛ̈ɛ̈i. Ku ɛn cï tuŋ Kolnyaŋ aca dɔm thok, ca rɛ̈n wën nyan Jɔŋ Ayɔm, në wën aman ke ke tɔ̈ kɛn ë Manyaŋ Jök. Yen, anɔŋ luɛth në lueel kanitha bia. Na ca bɛ̈n, cï ja yɛn muɔ̈th ke jɔ luel, kɔ̈k, të bä yɛn thïn aa wek muɔ̈th. Yen acä bï lueel lɔn, cïn raan cä yɔ̈ɔ̈k ku lueel Nairobi, aye bä kɔc cï bä ke bï neem. Cïn raan pɛɛi, Nairobi tënë, an cïn raan ruɔn mïth cä nïn ke 30, wën, wɔ cï rac bɛ̈n wɔ kɔ̈k, South Sudan. So, lec Nhialic, cä rëër wën keek pɛɛi. Yen kë bän jam gɔl. Kë bän jam gɔl, ŋadï ke tɔ̈ ënë. Yen tim tï. Tim cïn ke ŋɔɔr tï, na cïn mei, tim ëbɛ̈n cïn mei. Acie luɔk. So kë luɔi ke köölë, ee kën culture, ku culture yen ke ya mei raan. Raan cï kok ëbɛ̈n, raan cï kok ëbɛ̈n, ee nak meide. Na cïn meidu, ke yïn jɔ yom, wɔ cï kɔn tök kööl wäär anyicku, ke yï kok ke ye luɔi kɔc, Acïn kök koor, acïn atɔ̈ Nairobi, ke yïn kën kök. Kök ee kök ëbɛ̈n. Ayakë we nïïm ciɛɛt, ë diɛɛr thɛɛr wäär yeke ker, ke bɛ̈ɛ̈i ke wunda. Cän wunda na cï wä dïr thïn, wä nhiaar kuɔ arëët, wä ye wä nhiaar bï mïthkuɔ, bï dhɛ̈i ke ke nhiaar, ku acie tɔ̈ nhiaar abac. Aye nhiaar kë ca ya piŋ, kënë ye looi wäär, ku ke yï wuur ke ye tiiŋ, ke yï wulën ke ye tiiŋ. Kakë apiɛth en bä ya lueel kakë culture cït ëmënë, acan bï mïth bï ke ya piŋ ku bï kek ya nyic. Ayek naŋ America, ke we bï jal bɛ̈n baai, baai aŋö, baai cia baai bɛ̈ny dɔŋ, dɔŋ röŋ tak kan piŋ ke ye baai. Aye baai aa baai, baai aa baai ɣöt. Agut cï wut acie cɔl baai. Ee ɣön cï looi en ke ya baai. Tɔ̈ ɣöt kuɔ kedhie, wɔ kɔc tɔ̈ röt kuc, tɔ̈ ɣöt kuɔ kedhie, ë Makuac, tɔ̈ ɣöt kuɔ kedhie, ë Kapaat, tɔ̈ ɣöt kuɔ kedhie, ë Wɛ̈ɛ̈rkök, tɔ̈ ɣöt kuɔ kedhie, Aŋuɛi. Akɔɔr bï wɔ nïïm ya ciɛɛt, ee kënë. Na tɔ̈ ënë, bï naŋ ayï dhiënydu, ayï dhiëc en ke baai en ke ye looi. Cï kɔc bï aa rëër, cï kɔc kuc, cï rɔt amiäk, akar bä thɔ̈n wek ënë. Ke rɔt bä thɔ̈n wek, wek kuɔk ke cï bä wën ë bä bï cäŋ ëtïn. Ee ke cam kɔc tɔ̈ ɣeer, yïn Makuany tɔ̈ Nairobi, ku yïn Makuany tɔ̈ ɣeer. Anɔŋ ke dhiëëc ka. Ke cï kɔc tɔ̈ wën nïïm cït wɔ, ee cuk kan dhiëëc wäär, wɔ ke cï bï wɔ ke kuën Kenya ënë. Lok wɔ bä jäl ago lɔ kuɛ̈n aɣeer. Wɔ cï lɔ bɛ̈n, wɔ cï bï rëër ënë. Na nɔŋ këdï raan, cï ɣɔn në cïn Thudan ë lueel, cï raan ë wumään, kɔn ë kɔc bï kɔc dhal, cïn kök. Duökï ë wumään, ke bä bï kɔɔr. Ɛn raan tɔ̈ wën ë wënë, ɛn ee kuën karaba, karaba ka ya ruu. Aba lɛ̈k wek man ë we mïth, we mïth kuën ënë. Na kuën raan karaba week, we kuën ruɔ̈n, wala we kuën pɛ̈i ke dhetem, ku bär Juba. Ku cï luɔi yök pɛ̈i ke rou, ku ye pɛ̈n diäk, ke luɔi cä yök. Aca lɔ bä lɛ̈k kïn yïn bä luɔi. Aca lɔ bä lɛ̈k kïn yïn bä luɔi. Lakin aca kuën apiɛth, aka nyic. Ë cɔk acï lëu bï lɔ. Aca yï luui ke rɔ raan dɛ̈ bï luɔi. Aca, ayï cuc ë ɣööt, ku ca del apiɛth, ku atup aya tääu apiɛth. Ë cï cɔk acï näk, acï näk pɛ̈i ke rou. Lakin acie buk bï ya kuën ka cï ke bï da cam. Acie bä kuën run ke ŋuan, run ke dhïc, ku lɔ rɛ̈ɛ̈r ke cïn kë cam, ee pïïr ke ke tueŋ. Na kuën këdu pɛ̈i ke dhetem, ku kuën ruɔ̈ɔ̈n. Alɔ kɔn lui ke rɛ̈ɛ̈r man ke kuën raan ke pɛ̈i ke dhïc abac. Lakin ai na wadöt, ka bɔk loi luɔi. So, ka thii ka, ka thii ya ke ba nïïm, kɔn raan bï lɔ lui PhD, ke ka ye ke da cam. Ago cïn raan tɔ̈ paan kawaja, ago cïn raan tɔ̈ paan kawaja. Ke technical courses. Technical courses, ke ka ye ke da cam. Kɔn raan kar bä kueen ë jɔl wël ɣɛn, an kɔn bä pïïr. Na bä pïïr, ke raan luöi cin acïn raan ye yɔ̈ɔ̈k bï lui. Lakin raan kɔɔr bï nyuc ë maktabic, aye yɔ̈ɔ̈k luɔi aliu. Ku aluel ë kuën këdiɛ̈n, na ya lɔ lui acïn raan bɛ̈n aa jɔc. So we mïth tɔ̈ Nairobi, we mïth tɔ̈ Nakuru, we mïth tɔ̈ Eldoret, we mïth tɔ̈ Kenya ëbɛ̈n, ë bä kuën kë bä dac aa cam. Bä ke kuën kë bï wɛ̈ɛ̈r alui maktabi. Këdiɛ̈n bän thok, acan bän ya tɔ̈ ëbɛ̈n. Ɛn, an cï cɔl ë raan bï kɔc South Sudan bä ke represented. Bɛ̈ny lɔŋ ë Makuac ë Juba, ë raan cɔl Ater Mayen Lek. Yen ë raan ë very competent, ë tɔc ku tääu wäär, aluel lon da piɛth. Ɛn ë ya tɔ̈ bɛ̈ny shabab, akum ë wëu röt thii Bor ke Juba, an ke raan man an ke yen muk. Ë luel wäär yen jɔk yen ka bï ke nyaam wëu ka. So, ka thii kuɔ loi kuë, wɔ man wɔ cï wɔ ka cuk gɔl wum wäär. A wek na na kɔ, wɔ cï wan acuk bɛ̈ɛ̈i, ye këda ka cuk ke gam abac. Aye ku ɣaac one dose, dose tök. Aye wɔ malip ke thiëër. Na nɔŋ wɔ ku Bor, ë wɔ ku Maŋgala, ago cï kɔn wäär kat, kɔn wäär kat, ke wäär cï rɔt looi, ë wɔ ku jɔk ke wum. Acɔk ku wum ka cï wum ë thok. Jɔŋ ë cɔl jɔŋ lɔ bë. Ë töŋ cuk looi, dɛ röör ku wɔ cï mïth acuk ke tääu thukul. Acï mïth ke thiëër acuk ke löŋ ë runyë, akuma dɛn ë röt thiëëk ke Juba. Mïthkë acuk ke tääu jamaat, jama John Garang, Bor, jama Juba University, ku mïth acuk ke tääu thïn, ku mïth kɔ̈k abuk ke löŋ. Raan ë bɛ̈nydiɛ̈, raan ë cɔl Diktor Biöör Kuɛɛr Biöör ë mɛnh Galai. Ënɔŋ kɔc dït, ke bɛ̈nyden dɛ̈ lui kërë wɔɔk, ke Diktor Aŋɔŋ Kuɔl Tiir. Yen ke bɛ̈ny kɔc ŋuɛ̈n Bor, ë tɔc tääu wäär. Bɛ̈nyden ë ke tɔ̈ në Pancol Nyɔk Kuc. Yen ke bɛ̈ny kɔc dït ke Makuac ëbɛ̈n. So ɣɛn bï kɔc jal guɔ̈p acan kɔc kɔ̈k bï jam abï bɛ̈n, akar bä lɛ̈k week, kɔc wä tɔ̈ ɣɛn week, wek kɔc tɔ̈ nɛn bï wek kënë ke kun, wek wɛ̈t diäär, diäär aye mïth ayï ke muk, yak mïth ake tääu nïm pelei, kɔc wä cïn rac bɛ̈n wä kɔ̈k mïth. Në kënë yök ŋɔ̈ɔ̈th, diäär kɔ̈k ë märkuɔ, amïth kɔ̈k bï ke aa jam, abï ke aa tääu nïm pelei, ya kɔ̈k ködä, cï man ye wä kɔ̈k ködä. Wek cakë lec, thank you. Bor, bɛ̈ny pan Bor tɔ̈ Nairobi tënë, Garaŋ Jɔŋ Ajak, yen acu loor, ku ka cu recognize. Bɛ̈ny yen aa kɔ̈k ku kakë, ku ka cïn thaa, ë cu yen purtha. Yen ka cak bɛ̈ny paan ë Tui, yïn cu recognize ya, thaa liu, yen ka cak bɛ̈ny paan ë Duk, wek wedhia. Yen ya, bɛ̈ny paan ë Bor tɔ̈ Nakuru. Ŋö akëden thiɛɛn, yïn cu mar ë kɔc ke thok, acïn thaa, ku yïn acï bɛ̈n. Yen ka cak raan kɔ̈k Eldoret, Mawun Deŋ Mabiöör, yïn cu mar ë kɔc thok aya, thaa liu. Man ë na ë kööldä, we cuk lec, bɛ̈n duɔ̈n cï we bɛ̈n. Yen ya, diäär cï röt jɔt paan Eldoret, diäär ke paan Makuac, nyïïr ke paan Makuac. We cuk lec arëët, we cï wëu kuɔn gam, we cï bɛ̈n ë kënë yic, wek acie kënë cä piɛth, yen ka cak diäär paan Nakuru, ku jɔl a nyïïr, we cuk lec. Yen ka cak diäär ke paan Makuac kedhie, nyin ë diäär ke paan Makuac yic. Yen we cuk lec arëët, we diäär ke paan Makuac tɔ̈ Nairobi. Wek acie kënë cä lëu rɔt, diäär dïïr, ku diäär thii, ku jɔl a nyïïr, we cuk lec arëët. We cï lɔn dït arëët acä looi, ëman ë kënë abï tɔ̈ ya. Man thiɔ̈kë, kɔc bän ke la thïn aa kɔc kerou kek adöŋ. Kɔc ke kerou, ë guest of honor, ku jɔl a chief guest. Ee yen time ë riääk wacin, ku jam akën jam. So, ka kë buk looi man, kë buk looi man thïn tëtë, ee counties kek abuk kek man nïm raan tök. So raan buk cɔɔl can bï jam nyin counties yiic, aya Tem Ayiik. Yen ka buk yen ë jam, bï bɛ̈n bï jam on behalf of counties. Ku we cakë muɔ̈ɔ̈th rin ke Juɔ̈r Koc. Ɣɛn rin cä, aba ke lueel ku kë bän kek lueel arëët. Ee wën cï raan ŋuɛ̈ɛ̈nda ke Sultan cïn jam, cïn akököön ëbën cï ke lɛ̈k wook. Ee yen, ɣɛn ë cä ye Tem da Yiik de Malual. Ɣɛn ë mony Tuic, ku ɣɛn ë mony Ayuaan, ku ɣɛn jɔ mony röt diɔ̈ɔ̈r. Ajaŋ wën ye lueel, yen ë ke ku kuada. Ajiën të wën cï raandït cï lueel, ku jɔ kɔc atɛ̈i cï ye cɔɔi Pakɔmda Ayuaan, ku yen ke të dhiëëth ë thïn. Yïn ca lɛc raandït, ku yïn ke president ë ëköölë, because MPs ku kedhie acakë lueel rin, acïn raan töŋ cïn guëën në yen. Ku kënë yen ke idara, ku yen ke piëëc. Wek paan de Makuac, ë ka wën cï ke lueel në kedhie, acï kakuɔn, ku ka kakuɔ wedhie. Because wo kɔɔr buk ke kɔn buk ya nyic nɔŋ kɔc ŋuan. Ë kënë yen ke yic da. Wo ke wo counties wedhie, wo nɔŋ Duk, wo nɔŋ Tui, wo nɔŋ Bor County. Këda ë ciɛɛŋ, ku na nɔŋ kë cï bɛ̈n, ke ka yuku rɔm ëtök. Ka ë can cak yen ɛn, athiek kë cï nɔŋ ɛn, bän wɛ̈ɛ̈r cï ye yen ɛn ba lueel. Ke we ye paan de Makuac wedhie, ye tiŋ kun thok kedhie ke diäk, ke ŋuan, ama yek dhïc. We nɔŋ Ater, ku we nɔŋ Koc, ku we nɔŋ Adumuɔ̈ɔ̈r, ku we nɔŋ Dɛɛr, ku we nɔŋ Madiŋ. Në ke bɛ̈ɛ̈i kuɔn yiic kedhie ke dhïc, ke we cakë leec. Ë kënë yen ke cieŋ bï kɔc bï kedhiɛn kuany yic. Ku ka wën cï ke lueel kedhie, aa ye kakuɔ. Ana cï raan ë cɔɔi Anyaar ku cï bɛ̈n ku buk juiir, ke ye kɔc mään nïïm, ë ka cï bï ya kakun ke we ye paan de Juɔ̈r Koc, abï ya kakuɔ. Akököndun abuk nyic wedhie, le guändu agut tën bï la ɣet Juɔ̈r abëi. Ë kënë yen ke ke cɔɔi piath ë kɔc. Ayen nyïny cak bɛ̈n ye köölë, ee nyïnyda wedhie, ku yen ke ke buk ya looi. Nhialic abï tɔ kënë week, ku yen ke pïïrda, bï wo cin amar. Yen kë ba jal lɛ̈k week, bänydiɛ̈ aca gam wäär, ku raan ca gäm en, yen ke bɛ̈ny bï ya luui kenë week. Na nɛŋ kë looi ka loi, ke yen ke raan bï ya cɔɔl, ë cɔl Mabiöör Anyaŋda Jäŋ. So raanë yen ke bɛ̈ny. Ana bɛ̈i wën, ke ɛn bɔ̈ ke ya jën wëndiɛ̈, ca bï bɛ̈i daai në kë looi paanda Juɔ̈r Koc. So na ye raan cie tïŋ tënë, maybe raan cï bɛ̈n ëköölë, ke cï bï jam ku lueel atëm ayiɛŋ ŋoot ë bäny, ku wɛ̈t cï bäny acï lööm, ku ŋa bɛ̈n, because bäny acï a mickila ye thaa jiɛɛm wokë. Na ye lueel ŋɛ yïn, ke yïn cï dɛ mickila, ku acï akör ba dɛ mickila wun ë bäny. So na ca bäny gam, ke that is it. Amï kɔ̈k aba ke bɛ looi, ku raan bï lɔ̈k bɛ̈n, bï dhiac ke lui kenë week. Ku ayen kë Bor County ku ye Duk, ke raanë yen ka bäk ya cɔɔl, të nɛŋ en kë luɔi ke, ku Nhialic kenë week, kë cäk looi në ëköölë, athiekic, ku we ca leec. Thank you. So yïn ka bï bɛ̈n, acan dɛ yïn cï piny tem kɔ̈u, ku ba bï dhuk abac na cï piny cä cuɔl. So yïn bɛ̈ny, yïn bï bɛ̈n, bɛ̈ny Bor Nakuru. Rin cï raan jam kënë, an ee jɔl Nyariɛŋ Mamur Mathiäŋ, an ee dït pan jɔl Adumɔ, ku an cï jäl piath ëë, ku ɛn ɛn ke bɛ̈ny Makuac tɔ̈ Nakuru. Wɔ cï bɛ̈n wën bï wɔ. Ke Nhialic pïïr. Ai, raan jam kënë ë nyan paandiɛ̈, ku piny ë cuɔl. So, ɛn bï këthiin tëdiɛ̈ ba dhiɛɛt, ɛn bï rɔt riɔu ë yadäŋ, ku acie riöm dït lɔ nɔm. Ë man dɛ̈ ke keek aa ka bä ke lieu thok ë wɛ̈t nyan paandiɛ̈. So, we ya ke lieu thok 5000. Shukran. Ee yen wɔ bï jäl. Akɔ̈lda ë cuɔl, ɛn ë cɔl Amiɛt Biɛl Thagɛya, ɛn Princess, ɛn tiŋ Makon Makuac, Ater Ajobil, tiŋ raan cɔl Luɔl Jeŋ Kuur. We cä ke muɔ̈ɔ̈th kɔc ke Nairobi, an bï dhuk ciëën, an cïn awuɔl juëc ba ke lueel, lakin muɔ̈k ë cäŋ piɛth duɔ̈n duut we Makuac, duut we yenɔ, muɔ̈k ke tueŋ, we cä ke leec. Ku rɛ̈ndiɛ̈n kënë aba yiɛ̈n bɛ̈ny pan ya akuma, ku paan ë Nakuru, an ke nɛɛp man Agɔn Majaŋ Aliɛɛr, paan ë Nakuru, në diäär ke Makuac. We cä ke muɔ̈ɔ̈th, ku wɔ bï dhuk ciëën, we bï lɔ lɔ̈ŋ ë wɔɔk, agut bäk lɔ piɛɛi apiɛth. Cï ke cɔɔl, we cä ke muɔ̈ɔ̈th rin Kërtho Bɛ̈nydïtda. Piny ë cuɔl, ku wɔ nɔŋ bɛ̈ny Makuac ëtɔ̈në, Ustaz Pancol Jɔŋkuc, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Rin cä ke Parak, Parak Kuɔl, Parak Kuɔl Wuɔi, an muɔny Koc. Ku ɛn arɛ̈ɛ̈r aɣeer, arɛ̈ɛ̈r Pancol Michigan. Anɔŋ ë weekend, kë tueŋ an mit piɔ̈u can thaa yïn këde baai gup nɔm. Each time yan bɛ̈n an tɔ̈ mïth ca tɔ̈ Nairobi ënë. Aman ë ke nyïïr në cath ënë, nyïïr cï atɔ̈ thïn ke rou, ku jël aa nyïïr ke wan maath. Kë thiek yic arëët ayan piɔl ayum wek kɔc, wek nyïïr, ya juɛɛr looi bä ke nyuɔ̈th culture. Ku akënë alɛɛc ɛn week. Kë rou rou yen lɛɛc ɛn week, kɔc Makuac acïn diɛɛrken, aman na nɔŋ ajuɛɛr looi ke ya ɣeer wala ye tënë, ke diɛɛr Thaa thɛɛr gɛk wei naŋ panɛn kuɔn, ku panɛn na cï ber juëc, ke na nɔŋ panɛn töŋduɔn tɔ̈ ka jël diɛɛr kuɔn ajël ke ker wedhie. Ku diɛɛr kek aya ke jäl a play thaa ŋadï, thaa pol week, thaa nɔŋ week ka juɛɛr duɔn luɔi ke. Ku akën acan ke nyïïr ku jël aa röt thii ke Makuac cï ke nïm kuɔɔt. Aca ke leec diɛɛr ca ke ŋadï, ca ke put together, can ke we leec arëët. Alɛc de rou wek rëër duɔ̈n ënë ke we ye diäär rɛ̈ɛ̈r wën ë mïth. Cïn jam thïn arëët, ku aca kan lɛ̈k wek thaa, ku lɔn can yök wën wek wën Mathiaŋ Kuc. We loi lon piɛth, cï gɛ̈ɛ̈k tɔ̈ Juba, ku kɔc ë thiëëc tɔ̈ Juba, ku ke mïth lɔ, lek ke luöi Juba, wek aa ke piɔ̈ɔ̈c, wek aa ke jam, you know, thukul yiic. Ka cieŋ ke waya, ku lɔn can bɛ̈n, ca bï lueel aya, ke nyin tïït röt ke we kɔɔr Makuac. Acan nɔŋ kë piɛth ca ŋiɛ̈n nɔŋ kɔɔr Kolnyaŋ, na cï mɛt cï bï tueet, ë kɔc aa kut ke cin ku tooc ë baai. Ca bï lɛ̈k wek lɔn we mïth ke Makuac tɔ̈ në yak nyin tïït röt, na nɔŋ raan cï ber kɔ̈r bï gɛ̈t. Ku anɔŋ kɔ̈kken kɔ̈k ye ke cam, ke tuɔɔc ke acan en abï luɔi abï la yök tïŋ. Kën akaar ba dhiɛl ke lɛ̈k week, yak nyïïn tïït röt. Anɔŋ raan cï luɔi looi në ke dhuɔ̈k baai. Abï bɛ ya la pur, wala ka bï ya la lui ajiëër, nɔŋ ajiëër ye ke jɔt Juba yen. Yïn raan rɛ̈ɛ̈r Juba ka looi looi atɔ̈, looi looi yen ke jɔt ajiëër. Kërë diäk ba dhiɛɛt, tiëpkï nyïïn ya Kenya. Rëërduɔ̈n wën Kenya yen apiɛth. Ku ke nyïïn aa kɔc lei. Nɔŋ kë cäŋ witness arou. Ee kɔc jäl, ee ke pol kën ke nyïïn aa le tɔŋ lɔ röm. Ku ram, ku yup Kenya yup nɔm. Kenya bï riɛm ŋën ëlä. Ke mikila. So ca witness arou, mïth aa muɔny Kenya yup nɔm. Go ke lɔ ku mackë, aca ke bï guiir alip dollar. Ku wëu ke nɔŋ wëi tɔŋ nɔm dɛ̈t cï luɔi keek. Na ber ke lɔ thukul, ka nɔŋ mïth ke ke nyïïn cï bɛ lɔ ku cuëny ke thukul. Ku mɛn töŋda la bɛ̈n bï ku kɛ̈ɛ̈c many yen. Në tïŋ go luel yen ke cuëny many. Ku ɣön cuëny acie ɣön thiäk, ee ɣön de rëër en thïn amec. Kaar ba lueel yakë mïth jam, yï röt tiit Kenya, cän en wɛ̈n ë baba naŋ kë luɛl ke wën Kenya, ee ke wëi kë kɔc ku ya kɔc wëi kɔc ë wëu. Ba thɛmkë, ba mïth jam, ba naŋ cieŋ wën ke nyïn. Na kɛ̈n ke ja, ke ka cï bɔ̈ bï yïn naŋ kë lui tök. Yen ka ya yɔ̈ɔ̈c, aca nyic, aca ŋic wäär cï rɔt looi Nakuru. Piɛth kënë cï ɣɔn bɛ looi rëëtda Kenya ni. So kënë akaar ba dhiɛɛt aya. Kërë unity de kɔc Makuac. Wek ka ye foundation de paanda Makuac, wek kɔc tɔ̈ në bï ba lar baai. Wɔ kɔc tɔ̈ ɣer, wɔ yïth ke tiim, wɔ cïn understanding ye baai ye mayade. Wɔ kɔ̈k ke wɔɔk akën kan rëër kenë kɔc dït. Alɛɛc ɛn, Ustaz Pancol bï lɔ ke wɔ la jam wäär. But ayuku woi na cï raan dït cï bɛ̈n cï lɔ ɣeer ke bï wɔ cin maar lɔ tueŋ de baai, ke cie lɔ tɔ̈ ya. Ë bï lɔ bɛ̈n ke cie lɔ ke nɔm riɛɛr arëët, aye lɔ thiic ai. Aku ye ŋuɛ̈ɛ̈n kɔc cɔl Juɔ̈r Koc. Arëët tïŋ ke ka question ye ke bɛ lɔ thiëëc instead bu lueel ye kënɔ yup bu puɔ̈ny yïn, bï wɔ Makuac bu cä nyic. Ye kë yïn dï nuan yïn, ka ke ka yup ke woi cï raan cï Ustaz Pancol cen bɛ̈n. Cen lɔ cï la yök kën wɔɔk, ë ke kë buk puɔ̈ny yen la tueŋ de baai, yen ke de yï wɔ jam, but acï be tɔ̈ ya. Ke an lueel ka yen, riɛɛt paan de Makuac, duɔ̈kï be ciɛ̈t wɔɔk. Acan yen wɔ bï ya bɛ̈n ënë ku yök wëu wëët yen, ke ka cïn kë tiam kɔc. Ba, alɛɛc ɛn week, ku yï raan wɔɔk ye lɔ bï mïth la bɛ̈ɛ̈i wäär ënë. Na bï ya jiëm, bï ya kɔ̈k Makuac, bï ya kɔ̈k Juɔ̈r Koc, ka kɔɔr bï ke cä ciël Juɔ̈r Koc yic. Amɛn kɔc tɔ̈ kën ke ka kɔc dï, ke ka rɛ̈ɛ̈r kën kɛn, ka nyic kuat apiɛth. Ka kënë, le raan piɔ̈u yum kuɔny ku woi future de paan Makuac. Adi, ë bright. Ka cï bï jam arëët, an mit piɔ̈u arëët, wɔ piŋ arëët nɔŋ bɛ̈ny Pancol. Yen ë bɛ̈nyda wɔ kɔ̈k Makuac. Ɛn, nyiɛɛi, na cï kɔc bɛ̈n të cït tënë, ke tënë ayen wëu aye cuar piny. Ka an cï bï bɛ jam arëët, raan bï welcome, bɛ̈ny paan Makuac, ye Ustaz Pancol Jɔŋ Kuc, but before ban looi, awek cä ke supported $500. Makuac weye. Makuac weye. Bäny ka kun nɔm Makuac. Ŋɛɛr Anyaŋ Diŋke. Bäny ka kun nïm kedhie. Ke paan Bor, tɔ̈ Kenya, acak mɔ̈ɔ̈th. Alak diu, këdäŋ akɔɔr bï guur, raan ëbɛ̈n wɛɛr rɔt piny, ku lööm jam abï thök, ku këdäŋ abï guur. So, wɛ̈ɛ̈rkï röt piny ë kaam cï tëëtë, yen ke akër raan kënë. Kɔc dït ë Juɔ̈r Koc, ku diäär, nyïïr ku mïth, ku kamanken, cï ke cɔɔl, kɔ̈k ken ke ruɛi, wek ca muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Makuac Diamond, wek ca ke muɔ̈th rin ke wun guɔ ku jɔŋdït la jik. An cï piɔ̈u miɛt arëët, kë cɔl Makuac thöŋ rin ke na wɔ. Kë ɣɛn ë raan jam tënë ɛn cɔl Lual Makuac. Kë yen jam ɛn, nɔnɔr Pancol Jɔŋkuc. Yen ë raan rɛ̈ɛ̈r kënë ɣɛn të wën ë raan ë cieŋ, ku cï nyic wek ken wek, wek röt thii, ë mïn kuɛny wek rooric, ë ŋiɛckë, ë raan ë cieŋ të wën rin ke Bɛ̈nydït. Yen aya lieu thok, jënë ke diäk ë paan Amerika. Athiɛɛi Nhialic pïïr, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wek kɔc ke Makuac. Raan kääc tënë ɛn cɔl Col, Col Makuac. Ku ɛn jäl kɔ̈ɔ̈c tënë, ke ɛn kääc ɣɔn wën awɔ. Wäär. Ku raan jam, ku cä tuany Col. Ee raan cï wɔ dɔc piööc të wën, ku wɔ kɔn rɔt buk dït. Ku na jiɛɛm ku cuk bɛ̈n, ke raan, bä appreciation abï bï gam. So, wën awɔ ku jɔl Uncle Pancol aca ke kuath $100. Adï rin ke wun ku waa ku jɔŋdït la jik. Ke kɔc kääc ënë, kɔc ka yïn a jɔ Jɔŋkuc Kuur, man yen nyan kën Pancol Jɔŋkuc, wɔ kɔc ke ca wun riir, we cuk ke muɔ̈th wedhie, we nyiɛɛr ke Makuac Diamond, wa cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Acïn kë dït ba lueel cän pinyda ye cɔl, we ca ke muɔ̈th arëët. Thank you, we ca ke leec, kɔc Ayuɛn, we ca leec wedhie. Raan jam në wun ë jiɛɛm. Na ye raan ke bï lueel ye wun ë acïn ëdë. No, ye uncle my husband. So ke wun ë jiɛɛm ke wun ë. So yen aba liep thok na dït ke dït. We ca ke leec, rin ke Bɛ̈nydït. Kööl ë yum, wek kɔckuɔ. An nɔŋ piɔ̈u jam. Lanu opportunity cït kënë, acie rɔt dac yök. Akɔ̈l ë wɔ dac. Na ca kɔ̈l cuɔl, ke wël ca ba ke kuɔt tï dïl yiic. Lanu diäär atɔ̈ kenë mïth nyɔk, ku abï dhil jal, kenë kɔc bɔ̈ ɣɔn mec. Abɛ̈n jamdiɛ̈, aba jɔ koor. Kë luɛɛlkë, ë alɛɛc ba kɛ̈n yen, kɔc ke juëër kënë, ke lic na de Juɔ̈r Koc. Alɛɛc rou ba gam, ke nyïïr ke Diamond ŋɛ, kenë diäär, cɔl mɔk, këdɛn cï looi arëët ake thiɛɛk. An jam awär ke mɛnhku ke wɔ cin, ke kɔckë. Ke ye cɔl association, ee nyuɔɔth adë ke kɔc anɔŋ cäŋ. Lan piɛŋ ɛn ë wäär adë ke wek wecï juiir, awek nɔŋ association, ke wek community, ee nyuɔɔth adë ke cäŋ atɔ̈ ku unity atɔ̈ pan Kenya. Nɔŋ kɔc kuɔk cï kök tɔ̈ ba yen. Aya lueel mabruk muɔ̈th thïn. Kë ba mar, ee kë ye cɔl unity. Ku ke kë ye cɔl culture. Tiɛŋkë marir wäänë, ë këduɔ̈në abënë daai. Ku man bënë daai ye, ke ye kan thiëëc raan daai, aye lueel aye ya të nuɔɔi kakë, ke kɔc jam këde nyin. Adë ku ye raan daai ku cie kawaja ke lueel akɔ̈k ke akɔc col. Kɔn lueel ke akɔc col. Ëmën ye ke kɔc col, yï ke kɔc col ke ŋa? Akɔc col ke Junub Sudan. Junub Sudan ë dït. Ye lɔŋ yïn dï Junub Sudan. Abï lueel aka dhil a Jiëŋ ke kɔ̈k. Ye na yïk Jiëŋ, ke nyiɛc ke wandɛ ye ke Jiëŋ. Ku nɔŋ thoŋ ŋeer ke ket. Aye ke Jiëŋ. Alë ke bɛ rɔt thiëc alë, man ye ka Jiëŋ, Jiëŋ ka ke ye Jiëŋ ŋö? Abï lueel akɔc diɛɛr yïlë ka Abɔɔr. Abɔɔr ka diɛɛr yïlë. Apiɛth ë taŋ ŋö Bor ke thiëëu wei yïth. Na jɔl Makuac ke raan ë pandï la thuny nyin cɔl Makuac ke la, ee juɔ̈r kɔc kënë. Ee juɔ̈r kɔc kënë. Mana ke cɔl culture. Ku ka nyɛc ke wek kɔc juëc. Ai lueel raan cïn culture, raan cïn tëden yen ka ke luɔi thïn, ka ke ŋɔɔmde, bï ke looi, ai lueel ka cït tim cï riau. Ai lueel ka cït tim cï riau. Tim cï riau, acie rɔt nyic. Ku tim kë riau, ai nyic yic. Ee yïn tim ë kënë. Tim kë riau ee nyic nyinde, fruit ke. Tim kë riau ee nyic pände. Abär ku yök tim ënë ku yök ka lueel ku në thɔ̈k. Ba nyic ke kaam ya ke, kënë cuɛi, kënë ŋadï, laŋ, kënë acuël, aye nyic në kaam ya cä ke kueen. Ayen dït, bï ke cɔl culture, ku dhil muk nyin, wun të tɔ̈u wɔ thïn. Acan piɔ̈u miɛt ë kën ë cï rɔt looi yen. Aluɛɛlë, an bï piɔ̈u nɔŋ kɔc ke Kenya, an bï piɔ̈u nɔŋ kɔc ke Uganda, an bï piɔ̈u nɔŋ kɔc ke Nimule. Agut ke wet kuɔk tɔ̈ ɣeer. Piɔ̈u ë rɔt bä looi ke ke cït ke kɔc cï kök, ka bï nïm määr ë cï wɔ ka kuɔl wɔ thïn. Ee na daai, ee nïn diäŋ jam ke bɛ̈n, ku daai kë cɔl YouTube. Ka juëc arëët aa ka Kenya ënë, aye gɔl Eldoret, Nakuru, Nairobi, Kakuma. Aya lɛɛc ɛn jam awek kɔc kuɔk kë cït kën anɔŋ yic bï dhil muk. Bï dhil muk thïn, ku ben mïth piööc, amïth piööc ke kɔc thiin ë diɛɛr ënë. Duɔ̈kkë päl. Kë ciëën ba jäl bɛ̈ɛ̈i, bï jam kën, ke, bï jam kën ke rou yiic. Cän ë kööl ë cuɔl, cä ke juëc lueel. Kën ke rou ban ke jam ke. Abï jam kë thiin tɔ̈ ba lueel baai. Pandɛn yen ë pan Jiëŋ tï. Anyiɛɛi ke. Kɔc juëc ke wek aa lɔ, ku ka lɔ bɛ̈n. Kɔc juëc ke wek aa ke piɛth bɛ̈n ë nïn kë. Piny aya piny telefon akï rɔt looi ëkööl ku nhiaar duur aye piŋ. Ayek yök, lakin acan bï juëër kë gɛɛkë, lakin aba lueel awäär pɛɛi 12. Pan Bor ë cï guaar bɛ̈n. Ë cïn nɔm la mar pan Bor. Bɛ̈n agut wɛ̈t ke Amerika bɛ̈n. Wɛ̈t ke aɣeer ke Australia ku Canada. Ajäl nɔm wek en East Africa. Ë jäl Juba. Agut na kɔc cä mar piŋ bï la bɛ̈n lɔŋ Khartoum. Na lɔɔr wek kɔc wäär tɔ̈ Bor, ba ye them wäär abï cien, bï cï teet. Ba dak ë cien, ba dak ë cï lɔ kedhie. Kë cï lɔ bɛ̈n bei cï lueel, aye lueel aröt ke ŋuɛny wek kɔckuɔ. Röt ke ŋuɛny. Man cï röt ŋuɛny, ba ye rap, ba dak lɔ bei. Anɔŋ thuaal cï rɔt bɛ abëë tuk rïïr bɛ̈n ye kɔc lɔ bei, ku nɔŋ kï cop kɔc cï yen ë. Go thiëc akuɛn ke da ye ŋu cop kɔc. Go lueel atɔŋ Junub ku luaar ë cï kɔc juëc kɔc cou. Kɔc kɔ̈k ka kën ka lɔ Dubai. Na wäär ke dhuk rɔt thïn run wäär 2013, ë kɔc jal, ë kɔc juëc dɛ bï cou. Dhiɛl baai ke muk ë piɔ̈u. Liɛny liɛny ë jur thiin dɛn tɔ̈ wakɔ̈th, ë kɔc bä cou. Na yul ke biic de lɔ thïn bï nyɔɔk. Na wäär ë jɔl aboor, jɔl thɔ̈i roor bɛ̈n raan, jɔl cuɔp wei baai. Ë tuɔɔc aboor, man ë cï raan cï bä lɔ toc ë run, ë raan bï tɛŋ thar paan ë cɔl Equatoria. Aye lueel la kɔc aa lɔ bei, ku baai cï bï ɣaau, ke we liu wek kɔc kuɔk. An jam ku luɛl na bï kɔc lɔ bei, ke we cï bï liu. Cu lueel ke cie raan, acie raan tɔ̈ ɣeer etök, be wär ka gɛɛi ku kɔ̈k aɣeer, kek abï kɔc kony. Kɔc tɔ̈ baai ënë East Africa, ayuku lueel markë wecin. Wɔ kɔc tɔ̈ Juba ku wɔ kɔc lui ɣɔn akuma tɔ̈ bï ku raan nɔŋ kë thiin de looi, acuk lueel la baai cï bï dït ke wɔ kïn wɔ cin tääu. Man, kë cï barka, na le thok bɛ̈n, ke kën adhil looi. Kë bä lɔ thïn, anu bɛ̈n kënë wuɔ̈r. Kënë wuɔ̈r aya mushkila. Wut bɛ̈n wuɔ̈ŋ bɛ̈n ë jäl ë lɔ Equatoria. Kɔc baai, ajam awäc kör Bor. Kënë ɣɔ̈kken. Ajɔl panda. Cï kɛ̈r nɔŋ däär, ku kë rɔt piŋ. Ayek lɔ̈ŋ awär ke malkë. Cak wɔ. Kɔn panda cök piny, kan ka Bor ca jäl, kan ka wɔ ca juëc security baai, wɔ cï raan man pande. Cï rɛɛc, awärgɛŋden gäär akuma. Ajam ayïn akuma ku cï jäl ke kɔckë, ke wɔ bï thɔɔr wɔ ke, ë ariɛɛr ë rïïr ke panda. Akuma ë karar acï bɛ̈ɛ̈i bei ku lueel jälkë we Bor, lakë panduɔ̈n. Akï rɔt piŋ. Awäär ë nïn ke ca piŋ ke kɔc wäär thou ke thiërrou ku cuɔ̈ɔ̈c aa. Jur guɔl ë jäl mat, ye kë tɔ̈ rökï, ke ye kë tɔ̈ aciëk cï piööc, ke ye kë tɔ̈ baai. Ayï kɔc ke cïn piɔ̈ɔ̈th tɔŋ kenë wɔ, akë la wɛɛi man. Yïn ŋa nɔŋ tɔŋ kë luaar piny yɔ̈k, ayɔk lɔ ku moc keek. Në gɔ̈k. Ë man ye dɔm nɔ ya, adhuk wäär, ë tɔŋ thiin ku luaar cï lɔ, ku ka miɔɔk tɔŋ man. Akuma yöt thïn, akuma jam ku lueel an, an cï kör ku kɔc bɛ thɔɔr. Lakë panduɔ̈n, ajiëc ë door ë nyaŋ piny wäär, ë lueel ajiëc abï lɔ wuɔ̈r, abï lɔ kuath ë riɛɛr. Kɔc dït pan Bor amat, wek kɔc kuɔkë. Aye lueel awäc panda reec, alɔ nɔŋ akuma, ku ka la jam kenë kɔc Juba. Aye lueel awäc panda reec, ku piny ë ya mɛi, ŋu cï wɔ wɔ päl bï Deŋ kan tuɛɛny. Na cï Deŋ tuɛɛny, ke wɔ bï luny döl, wɔ bï jam. Kɔc aŋɛɛr Makuëi Luɛɛthke, atɔ̈ Aŋɔŋ Kuɔlke, atɔ̈ Biöör Ajäŋke, atɔ̈ Deŋ Awɔɔk Adeerke, atɔ̈ MPs kuɔ kedhie, bäny aa ke cï ke tuɔɔc wäär baai, aa ke cï mɛr, kën anyaŋ piny wäär, ke yen ye la lɛ̈k akuma, ku bï kɔc la mat kenë jur, ku lueel ë pälkï tɔŋ matkɛ, ku ajël, acï dïn tuɛny, ku wɔ bï luny döl, wɔ bï la panda. Aluɛɛl ë, ë ku luaar bɛ̈n cï kɔc thiic kɔc juëc. Ɛn ee yök ë yöŋ kɔɔr Makuëi Luɛɛth. Yöŋ kɔɔr Makuëi Luɛɛth yen jam ë bï wut, bï ɣɔ̈k nyaai, bï ɣɔ̈k kuath, yen ke kɔc la wɛ̈r jur, yen ke kɔc la wɛ̈r akuma. Aya bï dai acie yen ye lueel Bor, Makuëi Luɛɛth ë ye lueel kɔ̈k kuɔ. Aŋɛ̈t kek, ke ka riɛɛt akë. Ke ka riɛɛt akë kɔ̈kkë. Ë mäl tɔ̈ ke ken ke mäl Bor ëbɛ̈n. Yen na le jur le kë jɔl abï jam. Ke pan Bor bï gɔl ŋö? Ke pan Bor bï gɔl ŋö? Ke kɔn nyɔk tɔ̈ wutic man ke ka muk culture de nyin. Amany wɔŋ, adiɛɛr Bol, ajam thoŋda, cïn thoŋ ke Swahili ye ke jam wala thoŋ Legelit. Anye kë ke kurie ke panda ria. Ayan jai ke yen aba luel Makuëi Luɛɛth, acie Makuëi Luɛɛth ye kɔc cöu. Ee jur gɔl ke kɔc cöu kɔc. Ku akuma yï röt thïn ke jiëk. Ku kɔc bɛ̈ny community ku ke MP. Ee kɔc yɔ̈ɔ̈k ku luel wɛ̈tde, jiëlku. Ëmɛn na le raan cïn e piŋ, nɔŋ kɔc ye lueel ku luel ka, na, yen ye ɣɔ̈k cöu, acie lueel aya baai tï. Cïn de ye kuny wɔ yɔu, cï kɔc lɔ, acï lɔ. Ayan jam anan ë raan cie kuöc thïn, acï raan gurin luel ayen ye wuöc, ke ŋadï ke ye wuöc, ee jur wël ke kɔc rɛɛc, ku akuma bɛ̈n thïn riɛɛr, kɔc kua anɔŋ yic bï ke yɔ̈ɔ̈k ku luel ajalkë. Lanu rɛɛc ayuk woi ke cïk bï rak, lel en ke tɔŋ rɔt. Kërë wuɔ̈r ka, abï jäl bɛ̈n kë ciëën ba jäl lueel, ee wɛ̈t thiindiɛn kaar ba nyääŋ wek. Anɔŋ ya lɛɛc, ku anɔŋ yuɛ̈r cï bï ŋɛ̈ny rɔt maanide. Alɛɛc man tɔ̈ we ba yen ë we diäär. Na nɛŋ man cï nyiɛc ke rɔt piath en, kɔc kuc cɔc man ë lon Junub, amïth ke piööc we cï ke röt mac piny ba yen. Wën kek dï gär. Ëmën tɔ̈ wɔ acie cïn ku baai. Acie cïn ku baai man ye wɔ rëër ruɔk yiic. Wɔ nɔŋ panda nyiɛckë. Ku na yak rëër ënë ke nyic kuath ke lon luɔ̈ɔ̈ikë, ee lon tuc arac. We diäär, we cï lon piɛth looi, nyic ku wäär thaat ë tahrir, röör aake tɔ̈ tɔŋ. Ku muk mïth, ke mïth ke kedhie, ka ya kɔc cï man aka kony Junub. Ë ya lɛc kaar ba yiɛ̈n diäär kën. Alɛc rɔt, kë cɔl muk raan ëdë ritur. We cï gum man a we rɛ̈ɛ̈r ba yen. Ku ke këden ke mïth. An jam, yïn community cï kɔ̈u nu, cakë jam, cakë dït. Cakë jam dït, gɔl ka mɛt cï kakë, ye ka mɛt ya ke cɔl. Anɔŋ mïth cï röt jɔɔr wäär ba yen, aake jäl East Africa yen, aake bɛ̈r ke tiit ke ke cï bï gär bï wɔ bï kuɔny lon ë baai, gokï lony dhöl ke në Paŋgai. Ee nɔm kuɔp piny sherikat ke cï kɔc thou. Ë rɔt keu group ë cɔl ŋö? Unruled group, nɔŋ ë cɔl unruled group. Ku group ŋa? Akep rɔt Paŋga, akep rɔt Paŋga. Acï man Madiŋ acï laar Bor. Akep rɔt Paŋga Madiŋ. Ee kë cï baai nɔm muk kööl wään. Ee lɔ ka kɔc muɔɔk Houthi ku kep kɔc. Ë cɔl Nyigai ke cɔl ŋö wäär ku Toronto yic. Ake jäl ba yen ki ŋathku. Ee bï kë piɛth bï lööm en bï lɔ panda bɛ̈n la lueel ënhiaar. Ku ka cie bï kɔc la bɛ̈n ë Paŋgai, ke ke në kɔc. Ayan jam a jam a cɔl dït. Ku na nɛŋ mɛn cï tɔ̈, ke cï yɛi roor. Ku tɔ̈ ke mïth yen, anɛŋ mɛn nɔŋ yïnde. An jam a mɛn yïn kuany de rac. Lɔɔr ke dïn cuk ye cɔl thukul. Yen ka ba dhil looi. Na ca muɔth ke nɔŋ kɔ̈k wek community acï lon duɔ̈ndë. Ke nɔŋ mɛn cï ye roor acï ke wee muɔ̈ɔ̈i në ke cakë dɔm abuk la tääu dec yic. Pal Junub akɔɔr kɔ̈th thaar. Lɔŋ de cin. Ai lueel Ajaŋ Ayuɛn ayuc dui kɔc. Ajaŋ Ayuɛn ë raan de rac arëët ëlë. Ajaŋ Ayuɛn, tɛ̈ ŋic social media ke jiɛɛm. Ajaŋ Ayuɛn ë cï dɔm bei Paŋga wäär ëbɛ̈n. Ë ram cïï rek kënë kaar ëbɛ̈n Juba. Alɔ ke lony dhöl kɔ̈k kɔ̈k aye ke bï dɔm. Ba ye duɔl alik ëmën, ba ye dïk döm ë kɔ̈kë. Na ye raan dɛ cït wɔ ku kɔ̈k ke Bor community wäär ke, jakë cöl kɔc nïïm wäär ku jɔl kɔc ke cin maŋ, jɔl moc cin nhial amaric. Luel ke ca tïŋ. Kɔc aa nin man kɔc aa cath akɔ̈u. Kërë nyïïr, luel ka lɛ̈ɛ̈r ë tï nyïïr thaar. Awäär aya wɔɔk, aluel ba ye piööc ë civilization. Akɔn dhuk kɔc cien kɔc alɛ̈th gil, human right, ku child right, ku ŋa. Ajuëc ë social media. Aye raan ke gäi. Wɔ gɔk ɣɔn mony Uganda workshop de looi ku të cɔl Entebbe. Aŋö jɔ lueel na naŋ mɛnhdië, ke ca kök. Go thiëc yom. Go luɔk ënɔm an, ba raŋda bɔ̈ wäär, go yut ku yuk kɔ̈kken ku lueel ɛn an bɔ̈, wan ë tiŋdië. Jɔl kɔ̈kken piɔ̈ɔ̈th nhiaar yöör riɛc dun bï loor matar. Go tuol ke moc alueel yen cï thiaak. Go lueel atiŋdu kök. Go lueel cie yen kïn. Wën ë tɔ̈ nyin yal bɛ thök ë thou. Tiŋ man ke wuɔ̈i, aluel akë cïn bï la piny thïn agut kööl akuc. Ye civilization ë kën wär. Ayan jam ku luel. Wɔ cï jam civilization acï kɔɔr. Abe wɔ kë piɛth abuk lööm. Abe wɔ kë piɛth a lööm ku kë rac abuk ya bï thok. Pälkï ku duɔ̈n töŋ jaac civilization la jur ke kawaja. Ani jam ku luɛɛl, baai ëbɛ̈n, anɔŋ yic be yic mar. Ku na cï wɔ yic mat, ke baai bï puɔt wɔ cin. Ayok pan cï lic thök. Ku lɔ kɔc dïïr lek liu. Ku bï dök en kɔc ke run ë jam nɛn civilization. Ba piŋ la nhiaar wek abï tɔ tuŋ liel Junub, pälkï kuaar ë wɔ tɔ tueŋ. Ee wɛ̈t raan dït ke ye piŋ. Aluɛɛlë, tɔŋ adïr, an cï piɔ̈u miɛt jam Sultan, ku wën ŋuɛ̈n në jam tueŋ. Wɛ̈t ka cïn paan ë puɔ̈u mïth. Ba ye puɔ̈u kɔc dït. Agut tɔŋ wäär ë piŋ yen ke thɔ̈ɔ̈r. Acï kɔc dït rɔt lɔ thïn. Ee lueel athii, ee lueel, mɛ̈th akuc dhal apiɛth. Ee raan dït ke jam wɔ cï thɔn, tharkë. Alueel raan ke lɔn, wɔ luŋ ɣɔn de tɔŋ ya dhiɔk ɣɔn ke naŋ adï. Kënë Kɔŋɔ̈ɔ̈r ɣɔn ë dɔm thööc bolith, wɔ ke tɔ̈ Madiŋ. Ku jiëlkë wɔ ë lic na de muk maktab cɔl Itihad Ishtiraki. Na löönyku dhöl wok baai, ke kɔc jɔl ke kɔ̈k kuɛn. Raan cuk ke kuɛn kɔ̈k ku lueel aŋɛ̈t man cï, yen ke bï tɔŋ thïn, go lueel ayoŋö? Go lueel amar ë nyuɔ̈th ënë kɔ̈u, ku rɔt jɔt ku lueel Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë. Ah, pälkë kuil adiɔ̈ɔ̈k ke dhɔ̈l. Pälkë kuil. Ee pïïr aye lueel ke cuï ciɛth aca miäk duur ku taci. Ku ca bï miäk duur ku taci. Nyaŋ cuï roor cɔl athou. Ee gur kɔ̈u. Ee ye lueel mïth, pälkë kuil. Bäk ëbɛ̈n. Ke an, lueel aya, ke ye raan dï lueel, yen ke ciɛ̈t ke të ye kuany cök. Social media wek kɔckuɔ, ban këdiɛ mar. Social media rac arëët. Acïn wɔ dhɔ̈l Juba yïn lɔ ba duɔ̈ɔ̈r thiaan. Ee lueel eeŋö cie, ee lueel raan wek kɔc eeŋö cie Bor ke dï thiöŋ nyin. Bor, ŋö cie ke TV thiöŋ nyin la, ku social media. Yöŋ cï Bor man. Wɔ weer ke kuɔth nhial, adɔl baai ke. Ka ja rɔt lar ke thii la rur rur cï lui. Apiɛth, yen a jɔ dhïndɛn wäär, bï tɔ̈ nɔm man wer wɔ piny, awer ku piny ke kucku. Ku tɔŋ da thɛɛr aye thɔ̈ɔ̈r, ku luɛlkï baai, ka kuath ë ye kum, ë kë cï la geek ke ye kë buɔl nɔm. Akɔɔr bï wɔ jam thïn wek kɔckuɔ. Acïn të cïn tɔŋ. Na cï kɔc woi, ku ca thou woi, në kamduɔ̈n, yakë nyuɔ̈ɔ̈c cï kë thɛɛr ye looi, ma wän muth aye cɔɔl. Yuku kɔckuɔ yuk ke helu ŋath. My message, nɔŋ kɔc nïïm liääp ɣɔn ken cï ke nïïm liääp. Ɛn ë jam, yak ɣöök ke we cï ca wer piny. Ë buny yak ŋïn ë cä ka luel ku lɔn ca lɔ ɣer. Ɛn ë jam amïth. Ë buny yak yöŋ ŋuɔm dït wäär ë wɔ cath ë looi. Ë looi kɔc dït wäär. Na wärkï piny man aba cuɔth piny, ku luɛlkë ba jäl gɔl. Wärkë, acie maru ba lɔk ba thuëër ba dhuk tuŋ liel. Ɣɔn alak lëu ke kɔɔr run ke ke jënë ke rou wala run ke dï, be we ŋuɔm rin kɔ bï la dhuk cï man thɛɛrden. Ɛn jam amɛ̈lku, pälku tɔŋ röt. Ku social media, aca luel adhik bï liu. Social media, akɔɔr ku be wɔ ya jam ka bï peace promoted, ku unity. Unity. Ke luɛl ka, ɛn jɔl dhuk ciëën, aluel aŋadï wäär. Ëkööl wäär, len a kuany Makuac. Ku luel, yïn ka bï ya bɛ̈ny community de Makuac. Wɔ ke cï ke lɛ̈k kɛn ke dhetem, wɔ në team dië. Ku luel na ca bɛ̈n cie man, käŋ ke dhetem aca wɔ bɛ kuën wek. Acï wɔ ke diäk looi, diäk ke thök. Ku ke döŋ diäk, aka na la luny dhöl ku la lɔ baai man, ku Easter Day cï jäl ke dhiëc, ke wɔ bï la luny dhöl wɔ la lɔ baai, ka ke diäk abuk la them, tɔ̈ yït bï kɔc lɔ baai yïde, abuk ke looi. An jam awär kuan raan däm yït guɔ̈p. Ë ca ke piɛth wën juɛɛr ke ɣɛn liu, bï luel ke run nɔn pan col Jɔŋkuc. Amɛn aca jɔt aya diny diɛn bɛ̈ny Makuac. Këdiɛ̈ yïn, ɛn, këdiɛ̈n, tul run ye. Wäär tɔ̈ wɔ Bor, go ku luny ku dhöl. Ka thii cuk lɔ wäär Makuac ama, ma, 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 ë ya rundu. Na wäär buku, ke wɔ gut kë, ŋadï, röt thii nïïm, bäny röt thii. Röt thii akën tïïr, lek ku cɔl ka maar ke cïn tïïr, röt thii kuɔk Juba. Ku kuany raan tök luel ayïn cuk tääu. Apɛlɛ dïït aya luel acï ca daai këde. Apɛlɛ piɛth arëët. Guɔ luel ye rundiɛn dïk cï dïk lä. Ɛn jam wok kɔc kuɔ piny ye cuɔl. Kë lɔ ba lueel, mat kuɔ cin, ku yuk tök looi. Raan ë cï Sultan ke lueel, acie luel ke. Community akɔɔr amar ëmën, Sultan. Community akɔɔr amar. Be cuk kuɔt ëbɛ̈n, ku bï kɔc jam, kë ba dhal, kë panda, ku ba ya wani. Amɛn ë tɔ̈ wun thɛɛr ke cï gɔl. Amar bäny, ë local government yen ke cä, yen ke amar cɔl, ma duön ku lɔ në cɔl, ë cuk luel ke bï thany local government. Local government ama dït kɔn yen bäny cɔl kedhie ku bï kek ke bï löŋ bï tääu. Initiative nɔm community bï lueel. Ku acï rac bï lueel abï ke wec cɔl amar. Bï cäŋ bï lɔ tëde. Piny ë ruu ë kɔ̈k kɔn bï ka juëc aca bï bɛ, aca ke bï bɛ juak kɔ̈k. Lanu piny ë cuɔl, ku kɔc aa dak. Akum de community, aba yen ë kith ke 5 dollar. Hey, and thank you, Uncle Manyaŋ Juk. Yïn ca bɛ leec. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek kɔc kuɔn de bɔ̈ wäär ke ɣɛn ye raan tuany. Ku man bɛ̈n ɣɛn ye raan tuany, ɣɛn cä ɣɔn man Jɔŋkuc. An cï nɔm man raan nhiɛɛr yen, ku mamurëda, wäär cïn ë lanyde cïn tök, an tɔ̈ ɣɛn ye raan bï jäl. Ku ke bɛ̈ny community de diäär ka tïc ë Juba, ë ya, kan acï bɛ̈n ke mɔ̈th, ya moc ke, ku ɣɛn wet baai ke, ku mïth ke. Athiɛɛi Nhialic pïïr, wek ca ke mɔ̈ɔ̈th diäär ke Makuac, ku kɔc ke Makuac ëbɛ̈n ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Nhialic. Piny ë cuɔl ë ku dual ë ke yiën week. Abuna, yïn ca thiëëk thok, 500, 5,000 Kenya shilling. Guest of honor, yïn ca thiëëk thok, 5,000 Kenya shilling. Chief guest, yen Manyaŋ Jök, yïn ca thiëëk thok, nyɔŋ thok. MC, yïn ca thiëëk thok 5,000 Kenya shilling. Hey, and thank you, Mama Yiar. Yïn ca bɛ muɔ̈ɔ̈th. Kɔc ke Nakuru, wek bï la tueŋ. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th bɛ miɛɛr, ku wɔ ke cï jäl, goku bɛ lɔ dhuk naŋ, ŋïn ku Uncle Manyaŋ Jök ke cï cɔɔl. Can ba kɔc ke ŋɛi maar thïn, aa diäär ke wär ëmɛthken ke Manyaŋ Jök, but ɛn nyan nyanken, ɛn awura kuïl aŋanyuɔ̈ɔ̈r, ɛn nyan aŋën Manyaŋ Döl. Uncle Manyaŋ Jök, aca lor arëët, ku aca thiëëk thok. But apiɛth buk jam atic wän man ayɛn ë kuur, bï man ayɛn ë kuur jɔ lueel, can buk cɔl anyuc. Athiɛɛi Nhialic pïïr, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th kɔc ke Makuac. Ɛn ee cɔl Nyariɛŋ Guic, Guiŋdiŋ. Ɛn ee dït paan cɔl Dɛɛr. Ku ɛn tiŋ Ajök Bil. Ɛn cï dhuk Makuac. Wɔ cï bɛ̈n tënë, raan buk bï thiëëk thok ë Manyaŋ Jök, wɔ ke cï jäl, alɔku piŋ röt, goku lɔ dhuk. Ayuku thiëëk thok 10,000 Kenyan shilling. An bï kɔc. Wek ca ke ba muɔ̈ɔ̈th, an cɔl Aŋiɛc Biɛl Thiagai, an Awulian, an tiŋ man ë Manyaŋ Jök, tiŋ Luɔl Deŋ Kuur, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, wɔ kɔc ke Nakuru, wɔ ke cï röt jɔɔr, ba na cï wën paandït cï rɔt jɔɔr, kan cï lëu ba lɛ̈k door, ku ca bɔ̈, ba bï thiëëk thok. Okay, an cï lëu ba monydiɛn ca thiaak, Makuac ca lëu ba ciël yen. An ë thiaak raan ye cɔl Kurac Yom Kuur. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Akul miɛt piɔ̈u ke Makuac. Amit piɔ̈u arëët, an ë cɔl Ajuɔc Jɔŋ. An ë Dɛɛr, an ë Pageer. Amit piɔ̈u arëët. Manyaŋ Jök, welcome, ku jɔl a bun kuɔ. Jɔl a diäär ke wël amäthkiɛ, athii ka diäär wël amäthkiɛ guɔ raan. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Kan nyuɔ̈th ke kuak ke thïn, ke kor, ku wɔ ke jɔ lɔ tueŋ. Rin ke Kërtho Bɛ̈nydït aa. Amen. Cï ŋiɛr kɔc röt moc pan awut ku rɔt dït. Dït arëët. Man ayɛn kuur, cï ŋiɛr kɔc röt moc wek ke diäär kɔc Kurac Nyuäc. Mat, ŋeth, manydït. Ke ca lec arëët. Ëcï wën ɛn duɔ̈n acä loor, bï ɛn ɣɛ̈r duɔ̈n. Cï bän lɔ thïn, acï pïïr 4,000. Ku raan duɛ̈t. So, kën atɔ̈ ya, rin ke Wun ku Wä. Raan cɔl Manyaŋ Jök, ai cɔl lɔ ku tɔ Bor. Nɔŋ waŋ wäär ɣɔn ë bï, na bï, ke la bɛ̈n de raan cï Bor, ku bɛ̈n ku tɛ̈m Maguɛɛr ke ku luɔi wak. Huh? No, let me try. Nɔŋ ɛn ŋɛn të tɔ̈ thïn nɔm, I can recharge. Ɣɔn thɛɛr, ayi liɛɛr ëkööl. Acï bï nɔ̈k, aa cɔl Agut Akuur man. Ee cɔl Agut ë go bɛ̈ɛ̈r ë cïn go cɔl Agut Akuur. Awan, welcome. Agut Akuur. Tɛ̈ɛ̈m kɔ̈k Makuac apiɛth. Ku wac akë nyiɛc jääu. Ku an kɔ̈k wääc, mïth aa tɔ̈ cök, mïth apiɛth. Abï jäl lɔ ke nyuc ke culture, culture den abï jäl nyuɔɔth, na jiël ŋɛ wuɔ̈c yic ke jɔl a lon kën rok. Ku culture kɔɔr wun yen agut bï lɔ baai, ke kɔɔr tɔ̈ baai ënë, jɔl a kɔɔr tɔ̈ piny wään bï la daai, ke cuk muɔ̈ɔ̈th ë wun, ku waa ku jɔŋ. Kɛn ye raan dɛ̈ Makuac ni, an cï rin cä lueel ku wäär yïn, ya raan dɛ̈ Makuac ya, an ee thiaak kɔc a raan tïŋ cä lir ya ba jɔk.